हिमवत खण्ड भनेको छ र यो खण्ड एउटा स्पिरिचुअल भ्यालु र एउटा रिलिजियस भ्यालुले फुल अफ इनर्जी त्यहाँभित्र हामी पाउन सक्छौँ। हामी बराह क्षेत्रको कुरा गर्न सक्छौँ, काठमाडौँ मण्डलको कुरा गर्न सक्छौँ, हामी पशुपत क्षेत्रको कुरा गर्न सक्छौँ, गण्डक र मुक्ति क्षेत्रको कुरा गर्न सक्छौँ। यो सबै ठाउँहरू फुल अफ चाहिँ तपाईँको पोजिटिभ इनर्जी र पोजिटिभ भाइब्सले भरिएको छ। यो क्षेत्रमा हामीलाई ध्यान केन्द्रित गर्न सक्यौँ र त्यो इनर्जीलाई हामीले एकाकार गर्न सक्यौँ भने हामीले एउटा त्यस्तो स्टेट अफ माइन्ड बनाउन सक्छौँ जसलाई हामी आध्यात्मिक चेत भन्छौँ। आज संसारमा जुन हत्या हिंसा र यो जुन बर्बादीको तर्फ गइरहेको छ त्योबाट हामीलाई एउटा टर्निङ पोइन्ट बनाएर वसुधैव कुटुम्बकमको जुन हाम्रो सिद्धान्त छ त्यसमा लाने भनेको आध्यात्मले मात्र हो। यदि नीति नियमले कानुनले अनुशासन आउँथ्यो भने अमेरिकामा किन चाहिँ हामीले अघि पनि भन्यौँ कि यो पटक पटक चाहिँ हत्या हिंसा हुन्थ्यो। त्यो मान्छे त बाँच्नेवाला छैन, त्यसलाई त कप्सले भेट्यो भने त त्यहीँनिर फेरि मारिदिन्छ। तर किन त्यो हुँदै पनि त्यो नियम कानुन कडाभन्दा कडा मृत्युदण्ड जस्ता सजायहरू हुँदै पनि किन मान्छेले चाहिँ त्यो कर्महरू गर्न रोक्दैन त भन्दाखेरि त्यो आध्यात्मिक चेतको कमीले गर्दा हो। त्यो आध्यात्मिक चेत हाम्रो जीवनमा अत्यन्तै उपयोगी छ र हामी के भन्छौँ भने हामी पूर्वीहरू यस मानेमा अलिकति भाग्यमानी छौँ। हाम्रो हरेक कल्चर, हाम्रो हरेक एक्टिभिटिज, हामीले हाम्रो परिवारबाट पाउने शिक्षामा आध्यात्मिक चेत कुनै न कुनै रूपमा लुकेको हुन्छ। त्यो बिहान गर्ने प्रार्थना किन नहोस्, त्यो हामीले आफूभन्दा सिनियरलाई गर्ने सम्मानमा किन नहोस्, हरेक रूपमा हामीले त्यो पाएका छौँ। त्यस अर्थले हामी भाग्यमानी छौँ। त्यस अर्थले पनि होला एउटा यो सेटिस्फ्याक्सनको लेभल, खुसी हुने मात्रा चाहिँ हामीमा साधन र स्रोतको कमी हुँदापछि पनि हामी अरू देशको पाश्चात्य मुलुकको मान्छेहरूभन्दा अलिकति खुसी छौँ। अब हामीले त्यो ठाउँबाट आएर जुन ठाउँमा चाहिँ त्यस्तो हसल र बसल, त्यस्तो चाहिँ डिप्रेसन र सप्रेसन र चाहिँ के अरे यो ठाउँहरूबाट आएको पर्यटकहरूलाई यो शान्त वातावरणमा एउटा किसिमको आध्यात्मिक ऊर्जा प्रदान गर्न सक्ने किसिमको टुर प्याकेजहरू, एउटा चाहिँ कार्यक्रमहरू, आध्यात्मिक क्षेत्रका दर्शन र का कुराहरू दिनु भनेको त्यो एउटा किसिमको सेवा पनि हो, एउटा किसिमको भक्ति पनि हो। इट्स नट ओन्ली द टुरिज्म। वास्तवमा टुरिज्म भनेको के रहेछ भन्दाखेरि साइकोलोजिकल डिलिङ अफ द पिपल, वाट देयर एक्सपेक्टेसन इज। त्यो साइकोलोजीसँग हामीले डिलिङ गर्न सक्यौँ भने, उसको एक्सपेक्टेसनलाई मिट गर्न सक्यौँ भने इज कस्तो हुन्छ भने ऊ चाहिँ अत्यन्तै खुसी हुन्छ र उसको लाइफ पनि चेन्ज हुन सक्छ। हामी देख्छौँ इन्डियामा तपाईँको हरिद्वारमा, ऋषिकेशमा आएर जुन विदेशीहरू आउँछन्, आएपछि उनीहरू त्यही लस्ट हुने कारण के छ? लस्ट इन द सेन्स अफ कि त्यही बस्ने र त्यो आध्यात्मिक ऊर्जालाई फिल गर्ने कारण पनि यसको महत्त्वले गर्दाखेरि भएको होला। र एउटा यो टुरिज्ममा अत्यन्त महत्त्वपूर्ण कुरा छ कि अ सेटिस्फाइड कस्टमर पेज यु अगेन एन्ड अगेन, अ कस्टमर पेज यु वन्स ओन्ली, होइन? त्यसो भएको हुनाले मलाई लाग्छ यो आध्यात्मिक पर्यटन हामीले जुन क्यारी आउट गरिरहेका छौँ, विभिन्न धार्मिक क्षेत्रहरूको भिजिटको रूपमा, विभिन्न योगा क्लासेस र योगा टिचिङको रूपमा, विभिन्न मेडिटेसन क्लासहरूको रूपमा, अथवा चाहिँ नि यो योगा टुरको रूपमा, आयुर्वेदिक टुरको रूपमा, हिलिङ टुर्सहरूको रूपमा हामीले गरेका छौँ। तर यसलाई ब्रान्डिङ गरेर अझै अगाडि लान भने अत्यन्त अझै बाँकी नै छ, जरुरी नै छ। अहिलेलाई यति नै गरौँ। थ्याङ्क यू। Okay, so next question चाहिँ आचार्य सरलाई I would like to ask. So हजुरले मास्टर्स इन बुद्धिस्ट फिलोसफी गर्नुभयो होइन? सो बुद्धिज्म चाहिँ मलाई कस्तो लाग्छ भन्दाखेरि बुद्धिज्म इज समथिङ वी क्यान स्टडी फ्रम 3 एङ्गल्स। एउटा चाहिँ रिलिजन पर्सपेक्टिभबाट, एउटा चाहिँ नि फिलोसफी र एउटा चाहिँ साइन्स, न्युरो साइन्सको पर्सपेक्टिभबाट, होइन? सो हाम्रो नेपालमा बुद्ध धर्मको क्षेत्रमा नेपालमा कस्तो धार्मिक पर्यटकहरूलाई ल्याउन सकिन्छ होला हजुरको विचारमा? सर्वप्रथम धन्यवाद सबैजनालाई नमस्कार। साथै यो कार्यक्रम आयोजना गर्नुहुने नाथमलाई पनि धन्यवाद। म सरस्वती उहाँ जुन प्रश्न सोध्नुभयो त्यसको विषयमा प्रवेश गर्न चाहन्छु। जुन हामीले नेपालमा चाहिँ बुद्धिज्मको चाहिँ तपाईँको थेरवाद, महायान र वज्रयान तिनैवटा चाहिँ यहाँ भएको पाइन्छ र यो यस्ता खालको चाहिँ देश लगभग छैन भने पनि हुन्छ। अरू अन्य देशमा यस्तो पाउनु धेरै गाह्रो नै हो। किन भन्दाखेरि नेपालमा
चाहिँ बुद्धिज्ममा चाहिँ धेरै काम गर्नु पर्ने पनि देखिन्छ र यहाँ चाहिँ तिनै परम्पराको तिनै यानको चाहिँ परम्परा रहेको कारणले गर्दा पनि हामीले चाहिँ तिनै परम्पराको चाहिँ पर्यटकहरूलाई चाहिँ हामीले नेपालमा भित्राउन सकिन्छ। एक त हामीले क्याटेगोराइज छुटाउनु पर्छ। त्यो म पहिलेदेखि नै म अन्य साथीहरूलाई पनि त्यो कुरा भन्दै आएको छु र यो कस्तो भन्दाखेरि हामीले पर्यटकहरूलाई चाहिँ हाम्रो जुन चाहिँ नेपाललाई चाहिँ नेपालमा ल्याउनुको लागि चाहिँ हामीले क्याटेगोरी नछुटाइकन हामीले चाहिँ हामीले त्यो जुन चाहिँ हामीले क्षेत्रहरू चाहिँ बेच्नु सक्दैन। जुन चाहिँ जस्तै हामीले म्यानमार भयो, सिङ्गापुर भयो, थाइल्यान्ड भयो, श्रीलङ्का, कम्बोडिया, साउथ कोरिया, लाओस, त्यसै गरेर सिङ्गापुर तिनीहरूलाई चाहिँ हामीले थेरबादालाई चाहिँ बढी फोकस गरेर हामीले पर्यटनहरू ल्याउन सकिन्छ। जस्तै हामीले स्पेसली उहाँहरूको लागि चाहिँ लुम्बिनी जस्तोहरूलाई चाहिँ बढी फोकस गरेर ल्याउन सकिन्छ भने त्यसै गरेर महायाना र वज्रयाना रहेको देश जस्तै चाइना भयो, जापान भयो, भियतनाम भयो, भुटान भयो, इन्डियाको चाहिँ सिक्किम, दार्जिलिङ, लद्दाख, हिमाचल तिनीहरूको चाहिँ जुन मङ्गोलिया त्यहाँका पर्यटकहरूलाई चाहिँ हामीले नेपालमा ल्याउनको लागि चाहिँ वज्रयाना, महायाना र थेरावादा तिनैवटालाई चाहिँ फोकस गरेर हामीले ल्याउन सकिन्छ। जस्तै कि नेपालमा भुटानिसहरूलाई नेपालमा भित्राउने हो भने गुरुपद्म सम्भवको चाहिँ तीर्थहरूसँग जोडेर उहाँहरूलाई बढी तीर्थहरू गुरुपद्म सम्भवप्रति चाहिँ बढी आस्था भएको कारणले गर्दा हामीले चाहिँ गुरुपद्म सम्भवलाई त्यहाँ हामीले उनीहरूलाई सेल गर्न सकिन्छ। गुरुपद्म सम्भवको तीर्थहरूको विषयमा चाहिँ हामीले उहाँहरूलाई चाहिँ व्याख्या गरेर हामीले भुटानिस पर्यटकहरूलाई चाहिँ नेपालमा ल्याउन सकिन्छ। त्यसै गरेर लद्दाख भयो, त्यसै गरेर चाहिँ मङ्गोलिया भयो, त्यसै गरेर चाहिँ इन्डियाको चाहिँ सिक्किम, दार्जिलिङ, हिमाचल प्रदेशका जुन बौद्ध मार्गीहरू छन् उनीहरू चाहिँ लगभग बढी जस्तो चाहिँ हिमाली बौद्ध परम्परा अन्तर्गत रहेको जुन गुरुपद्म सम्भव दोस्रो चाहिँ बुद्धको नामले चिनिने गुरुपद्म सम्भवको चाहिँ तीर्थहरूलाई चाहिँ बढी फोकस गरेर हामीले उहाँहरू नेपालमा ल्याउन सकिन्छ। हुन त अब बुद्धको चाहिँ तीर्थहरू लुम्बिनी जस्ता पवित्र तीर्थस्थलहरूलाई पनि हामीले फोकस गरेर ल्याउन त सकिन्छ। साथै हामीले चाहिँ गुरुपद्म सम्भवको तीर्थहरूलाई चाहिँ अलिकति फोकस गर्नु सक्यो भने यी र यस्ता देशबाट चाहिँ हामीले बढीभन्दा बढी चाहिँ पर्यटकहरू चाहिँ नेपालमा ल्याउन सकिन्छ। हामीले अहिलेसम्म चाहिँ कस्तो गरिरहेको छ भन्दा हुलमुलमा मैले धेरै पर्यटन व्यवसायी साथीहरूलाई पनि कुरा गर्दै आएको छु र अहिले चाहिँ कस्तो चाहिँ ब्रोसरहरू निकालेर चाहिँ नेपालमा चाहिँ पर्यटनहरू ल्याउने गरेको छ त भन्दाखेरि हुलमुलमा एउटा चाहिँ बुद्धिस्टको चाहिँ जस्तै तीर्थहरूलाई चाहिँ बढी फोकस नगरिकन चाहिँ लुम्बिनी र सगरमाथालाई मात्रै बढी फोकस गरेको देखिन्छ। हामीसँग त्योभन्दा पनि त्यो सँगसँगै हामीले 8औं शताब्दीमा चाहिँ निर्माण गरेको चाहिँ प्राचीन पुरातात्विक गुम्पाहरू पनि नेपालमा रहेको छ र यी र यस्ता कुराहरूलाई चाहिँ हामीले फोकस गर्नु छ। हामीले तपाईँहरूले चाहिँ जस्तै मुस्ताङमा लाने हो भने मुस्ताङको चाहिँ पवित्र चाहिँ त्यहाँ चाहिँ गुरुपद्म सम्भवले चाहिँ निर्माण गरेका लोकयाकार गुम्बा त तिब्बतको चाहिँ समय गुम्बाभन्दा पनि पहिले चाहिँ निर्माण गरेको इतिहास पाइन्छ। तर हामीले किन यस्तालाई चाहिँ बढी फोकस गर्नु सकेन त त्यो हामीले चाहिँ एउटा सोच्नुपर्छ। साथै जस्तै त्योलाई मात्र नभएर गुरुपद्म सम्भवको गुफाहरू धेरै छन्। मारातीका भयो जस्तै गुरुपद्म सम्भवले चाहिँ फर्पिङमा चाहिँ ध्यान सिद्धि प्राप्त गरेर चाहिँ बुद्धत्व प्राप्त गरेको हामी त्यहाँ मान्छौँ। यी र यस्ता कुराहरूलाई पनि हामीले अलिकति फोकस गर्नु सक्यो भने हामीले अलिकति चाहिँ बढी चाहिँ पर्यटकहरूलाई चाहिँ जुन स्पिरिचुअल सँग जोडिएका पर्यटकहरूलाई चाहिँ नेपालमा आध्यात्मिक पर्यटक भनिन्छ, तिनीहरूलाई चाहिँ अलिकति धार्मिक पर्यटक पनि भनिन्छ, त्यसलाई चाहिँ अलिकति बढी चाहिँ भित्राउन सकिन्छ कि जस्तो चाहिँ मलाई लागिरहेछ। धन्यवाद। So Mukunda sarलाई question. So like हाम्रो नेपालमा what's the scope of spiritual tourism in Nepal?
अनि what can be the approach for attracting more Buddhist pilgrim to Nepal? Thank you, Carol. It's great pride and honor to be here at this very important session, and I'd like to express my heartfelt gratitude to Natham for inviting me as a panelist. And we have dignitaries from Jamia Millia University from Delhi also. I've been there. I was there in New Delhi long ago, 3.5 years, so I have a very close attachment with New Delhi. The spiritual tourism in Nepal has, in my thought, has enormous potentiality, but not yet explored. I'd like to shed light on both Hindu and Buddhist perspective. For the Hindus, only what is popular destination in Nepal, not only the Pashupati Temple and Muktinath. Apart from it, there are a lot of historical sites that has to be explored yet, I don't know, by the government or other stakeholders or the state tourism organization of Nepal. For instance, the travel agencies and organizations related to promote tourism in Nepal, they are promoting like Pashupatinath, Muktinath, Janaki Temple in Janakpur, but there are so many places related to the Hindu mythology in Nepal, like for example, Kichakbad in Japa. And in Janakpur also there are a lot of other smaller sites that is directly attached to the life of Sita Mata. And also one interesting fact I recently discovered was about Hetora. I was told by a scholar that the original name of Hetora was Hedamba. You know, Hedamba was killed by Krishna, right? So all these sites has to be explored in a systematic way. And it goes to the Buddhist sites also. And the Buddhist power places and historical sites in Nepal are enormous. It's scattered all over Nepal, but what we are promoting is Lumini and Kapilvastu, and even Ramgram is on the shadow. And in Kathmandu Valley, some temples, Bodhanath, Pashupatinath, and the Nama Buddha, the three most ancient stupas. But there are so many other places that had yet to be explored, and there has to be a lot of research, archaeologically and philanthropically. There are many sites related to the life of Buddha around in Lumini areas also. What we do now is prepare an itinerary going around in Lumbini, Kapilvastu, Nigliava, Tilarakot, Sagarava, Gotihava, Kudan. And then most of the people don't even explain about Ramgram also. I think you know Ramgram. You don't know. So you see, this is an example. I'm talking about Ramgram just for an example, how significant it is for all the people around the world who have faith in peace, harmony, loving care, and compassion. I'm not talking about Buddhist community in the world. Ramgram Stupa is one of the 8 stupas that was built after the Mahaparinirvana of Sakyamuni Buddha, about 2,600 years ago. And immediately after his parinirvana, there was a big virtual flight. I mean, they were very seriously fighting with each other, mainly the rulers, Sakyas, Koliyas, all these rulers. And then one Brahman, I think it's Drone, right? Lopon? Yeah. He suggested a very, a practical solution to divide all the bodily relics of Buddha into 8 equal portions. They agreed. All the kings and everyone took their portion and made a big stupa. And Ramgram, I think it's Sakya, right, Lopal? Yeah, Sakya king brought it and made the Ramgram stupa. So, and then after the advent of Ashoka, Emperor Ashoka set aside a very ambitious Buddhist
program to open all these stupas and make 84,000 further stupas for the Buddhist people with the Buddhist faith to go there and pay respect. He opened the 7, made all other smaller stupas. Finally, he came to Ramgram, but he couldn't open it. The Nagas, the serpent god, would not allow him. Even the Khadgasamsa tried to open it, but he did not. So I'm telling it because Ramgram is the only stupa that has intact 1/8 of the body relics of Buddha Sakyamuni. There are many several other sites that's still in shadow. We talk about, like Lobon said, Halesi, then Yangleshwara and Asura Cave related to Padmasambhava, and the Chobar Cave, and then all these major sites only. But there are numerous other sites. We have a lot of research and anthropological excavations to be done, but the publication of all these spiritual sites must be done correctly and then approach it in a proper way. In our previous session also, the panelists discussed about the modern way to attract tourists around the year, around the world, because time has changed and the technologies and technologies on this international travel and IT is developing so fast. We have to adopt that. That's very important. But first of all, we have to prepare a list of all these sites, both Hindu and Buddhist sites, and then go to marketing it properly. Because today's world, many people would like to have, peace of mind, just at least for, a few moments in their daily life. I'll give you an example how these things affect. Long ago, research was done in Tokyo and California and United States. 100 people were selected to do, I think that was samatha, not vipassana, just simple meditation of mind concentration. It was done for more than 100 years, continuously, 1 hour each day. And the next year, they published a result. The crime rate was very, very low in that year. So it has some vibration of energy when there is a lot of people do the correct meditation, and that vibration also influences other people around. And then after identification of these all historical spiritual sites, then it has to be marketed, and there are many ways to market it. Like, I've heard about cluster sharing through iCloud, and that is, I think, that cluster sharing of all these spiritual heritage sites, I think UNESCO is coordinating on that. I don't know who's doing it, but I met a professor in Kathmandu while I was working in historical restoration work in Kathmandu, Darbar Square. And he invited Nepal also to be attached, to be a part of it, because in that system, the cluster sharing goes all over the world. When you click like Halesi, zoom, everything is there. You click like Tilarakot, zoom, everything is there. And this platform is used around the world, by each and every country. This is just an example. So there's a lot of potentiality. And another thing that I would like to share is we have some Islamic potentiality also for tourism, because recently I knew from YouTube that in Shangja and Palpa there are Muslims, Nepali Muslims living from 16th century. That was amazing. And they have mosque, 400 years old, 500 years old mosque. So that can be an attraction for the Muslim, international Muslim visitors also to visit those sites.
And when you talk about Buddhist spiritual sites, of course, when there was in the ancient days, like till 13th or 14th century, the great universities like Nalanda, Vikrasila, Taksasila, Odampuri, Sompuri, and Taksasila is in Pakistan. And some of the monks like him was invited to make a study tour to promote Taksasila as a Buddhist international visiting sites. Am I talking too much? No? टङ्क सरलाई क्वेसन हिजो कर्ण सरले भन्नुभएको थियो टुरिज्म इज द साइन्स अफ अन्डरस्ट्यान्डिङ ह्युमन साइकोलोजी भनेर भन्नुभएको थियो होइन सो जुन हजुर धार्मिक पर्यटनमा विगत 15 वर्षदेखि हुनुहुन्छ होइन सो हजुरले विभिन्न प्याकेजेसहरू सेल गरिराख्नु भएको छ सो वाट आर सम निड्स वान्ट्स एन्ड बिहेभियर अफ रिलिजियस टुरिस्ट थ्याङ्क यू अब धार्मिक पर्यटन अथवा स्पिरिचुअल टुरिज्म भन्ने बित्तिकै यो चाहिँ कुराहरू कस्तो हुन्छ भने प्रडक्ट इन ट्रान्जिट फर्ममा हुन्छ यसको कुराहरू र सबैभन्दा महत्त्वपूर्ण कुरा उसको सेटिस्फ्याक्सन लेभललाई किप अप गर्नु पर्यो एउटा व्यक्ति एउटा पर्यटक धार्मिक पर्यटनको रूपमा नेपाल आइरहँदा उसले के एक्सपेक्टेसन गरेको हुन्छ भने ऊ जहाँ भिजिट गरेको हुन्छ त्यो ठाउँमा उसको मेनली उसको खाना उसको स्लिपिङ उसको एकोमोडेसन भन्दा पनि त्यहाँको एक्सपिरियन्स उसले गर्न चाहन्छ त्यो हाम्रो प्याकेज चाहिँ कस्तो बेसिसमा हुनुपर्छ भन्ने मलाई लाग्छ भने अलिकति प्र्याक्टिकल बेसिसमा त्यो भएन भने क्लाइन्टले चाहिँ नि त्यो सेटिस्फाइड हुन चाहिँ सक्दैन मेन च्यालेन्जेस चाहिँ हामीमा के छ भने एक्सेसिबिलिटीको चाहिँ धेरै समस्या छ जस्तो हामी अब मुक्तिनाथको कुरा गऱ्यो भने मुक्तिनाथ नजाने एकमात्र कारण के छ भने करिब 200 मिटर हिँड्न नसकेको कारणले मुक्तिनाथ जान सकिँदैन त्यहाँ हामीले चाहिँ नि एउटा बाटो पहिला थियो त्यसलाई अहिले फेरि माथि सिडी मात्रै बनाइएको छ त्यो बाटोलाई कायम गरेर इलेक्ट्रिक भेहिकल चलाउन सकिन्थ्यो नि त्यसले अलिक बढी ब्याट्री त खान्थ्यो होला तर इलेक्ट्रिक भेहिकल कुड गो लिटल बिट अप गेटसम्मै पुर्याइदिन्थ्यो त्यसो भएपछि त्यो भनेको के भने सयौँ पर्यटकहरू त्यहाँ चाहिँ हजारौँ पर्यटकहरू चाहिँ त्यसलाई त्यही क्वाइट अ फ्यु नम्बर अफ स्टेप्सको कारणले चाहिँ नि दे कुड नट गो अब यो एउटा प्रब्लम छ अब उनीहरूको एक्सपेक्टेसन भनेको चाहिँ नि यो कस्तो भने अलिक इन्ट्रान्जिट फर्ममा हुन्छ जस्तो मलाई त्यहाँ राम्रोसँग दर्शन मिलोस् मैले त्यहाँ गुरुजीसँग भेट्न पाऊँ मेरो स्पिरिचुअल एक्सपिरियन्स चाहिँ ठिक होस् पूजापाठहरू ठिक ढङ्गको होस् भन्ने हुन्छ तर कहिलेकाहीँ फेस्टिभल डेजहरू पऱ्यो भने हामीले पशुपतिमै 2-3 घन्टा चाहिँ नि लाग्ने स्थिति चाहिँ बनिरहेछ अब उसको चाहिँ साइट सिन चाहिँ नि अब भनौँ न भिजिट गर्नुपर्ने ठाउँहरू थुप्रै हुन्छ तर एकै ठाउँमा धेरै समय चाहिँ नि जाँदाखेरि चाहिँ त्यो अलिकति अप्ठ्यारो हुने स्थिति चाहिँ हामी देखेका छौँ त्यसलाई चाहिँ अलिकति सुधार गर्नुपर्छ अनि अर्को कुरो हाम्रो चिजहरूको प्रचार प्रसार हामीले गर्न सकेका छैनौँ त्यो कारणले गर्दा उनीहरूलाई थाहा छैन कि वाट वी ह्याभ किनभने हामीसँग ट्रेमेन्डियस अपर्च्युनिटिजहरू छ र अर्को एउटा कुरा मैले यहाँ भन्नुपर्ने कुरा के छ भने यो जुन हामीले अघि मैले हिमवत खण्डको कुरा उठाएको थिएँ त्यसको 77 सेक्सन हुने रहेछ त्यसमध्ये अहिले चाहिँ जम्मा तपाईको चाहिँ 75 सेक्सन चाहिँ भारतको अधिकांश मिडिया जो चाहिँ पब्लिसरहरूले चाहिँ 77 वटा सेक्सन मध्ये जम्मा 2टा सेक्सन चाहिँ त्यो अम्बिका खण्ड र हिमवत खण्डलाई छुटाएर पब्लिस गर्छन् त अहिले नेपाली विद्वानहरूले त्यस्तो चाहिँ नि भन्नुभएको छ र उहाँहरूले अहिले चाहिँ हिमवत खण्डलाई चाहिँ फेरि पुरानै स्वरूपमा चाहिँ लेखेर पुस्तकको रूपमा ल्याउनु भएको छ भने पहिला त यी चिज हाम्रो चिजहरू कहाँ छ त्यो कुराहरू हामीले अब जस्तो अघि बुद्धिस्टकै कुरा गर्ने हो भने पनि लाप्सीको कुरा गरौँ त्यहाँ चाहिँ मिलारेपाले ध्यान गरेर त्यहाँ चाहिँ ज्ञान प्राप्त गर्नुभएको ठाउँ छ त्यसमा हामी लान सकिरहेको छैनौँ अनि अर्को कुरो एक्सेसिबिलिटीकै कारणले गर्दा अब यो बेयुलहरू हैन जुन हिडन सेक्रेट भ्यालिजहरू हामी भन्छौँ जो पद्मसम्भवले चाहिँ जब धर्म क्षय हुन्छ भने पनि त्यो ठाउँमा चाहिँ गएर यु कुड स्टिल प्र्याक्टिस द धर्म भनेर भन्नुभएको थियो त्यो ठाउँहरू त्यो बेयुलहरू अहिले कतिलाई थाहा पनि छैन त्यो मध्ये 6 वटा त हामीसँग यही छ हाम्रो 7मा आउट अफ 7मा 5 त हामीसँग यही छ थ्याङ्क यू फर करेक्टिङ मी अब त्यो भनेपछि त्यो भने त्यो ठाउँहरूमा लान पनि हामीसँग एक्सेसिबिलिटीको कुरा छैन र त्यहाँ अब भनौँ न नेपाल भन्ने बित्तिकै के छ भने माउन्टेनकै कुरा हुन्छ ट्रेकिङकै कुरा हुन्छ अनि त्यो रिलिजियस अथवा धार्मिक पर्यटनलाई चाहिँ
त्यति धेरै अब किनभने त्यो जो मान्छेहरू यो प्र्याक्टिसको लागि धार्मिक पर्यटनमा आउँछन् उनीहरूलाई चाहिँ उनीहरू चाहिँ अलिकति एजेड पनि हुने हुन्छ किनभने 50+ देख्छौँ हामीले नेपालको बाटो भएर कैलाश लैजाँदाखेरि या चाहिँ नि मुक्तिनाथ लैजाँदाखेरि या चाहिँ नि अरू तीर्थयात्रा गर्दाखेरि मेन त सिनियर सिटिजनहरू बढी हुने हुनाले उनीहरूको लागि सुविधा हुने खालका इन्फ्रास्ट्रक्चरहरू बनिनु पर्यो होटलहरूमा पनि त्यही किसिमको सुविधाहरू एटलिस्ट हुनु पर्यो त्यो कुराहरू हामी कहाँ ल्याकिङ छ भने अर्को एट द सेम टाइम कस्तो छ भन्दाखेरि अब यो के कुराले चाहिँ नि हामीलाई अप्ठ्यारो पारिरहेछ भन्दाखेरि फ्लाइटको कनेक्टिभिटीले पनि अप्ठ्यारो पारिरहेछ किनभने हलेसी महादेव हामीले बेच्नु पऱ्यो भने हिजो पनि यो कुरा उठेको थियो 12-13 घन्टा ड्राइभ गर्नुपर्छ पाथिभरा जानु पऱ्यो भने त्यति नै समय चाहिँ ड्राइभ गर्नुपर्छ अब त्यसमा चाहिँ रोड कन्स्ट्रक्सन चाहिँ बढी इम्पोर्टेन्ट हुँदो रहेछ हेलिकप्टर र फ्लाइटहरू छ तर एउटा क्लाइन्टले जब तपाईँको एउटा तीर्थयात्रीले हेलिकप्टरमा 4 दिन 5 दिन स्टक भएर बसेपछि त्यो ब्याड एक्सपिरियन्स सेयर गरेपछि अर्को मान्छे त फेरि फर्केर आउँदैन मेन त यो एउटा मैले चुनौती देखिराखेको छु र अर्को मैले एउटा आर्टिफिसियल इन्टेलिजेन्सका कुराहरू पनि हाम्रो ट्राभल टुरिज्ममा युज भइरहेको छ भन्ने छ तर मलाई मेरो यो स्पिरिचुअल टुरिज्ममा चाहिँ मेरो अलिकति फरक धारणा छ किनभने हामी एकछिन कल्पना गरौँ अघि हामी यहाँ आउँदाखेरि हाम्रो न्याथमको जुन स्टुडेन्ट भाइ बहिनीहरूले हामीलाई वार्म वेलकम गरेर भित्र पठाउनु भयो त्यतिखेर एउटा रोबोटले हामीलाई पठाएको भए हामी कस्तो फिलिङ गर्थ्यौँ होला अनि हामीले हरेक कुरामा चाहिँ नि रोबोटको प्रयोग गर्ने हो आर्टिफिसियल इन्टेलिजेन्स प्रयोग गर्ने हो भने हाम्रो स्पिरिचुअलिटीले त के भन्छ भने हट टु हट टच हुनु पर्यो आज एउटा राम्रो आफ्नो मनमा लागेको कुरा राम्रोसँग भन्न नपाएको कारणले गर्दा नै मान्छे डिप्रेसमा गइराखेको छ हाम्रो कल्चरले हाम्रो यो स्पिरिचुअल तपाईँको एस्पेक्टले भन्ने हो भने त ह्युमन टु ह्युमन कुरा हुनुपर्छ नि त त्यसो भएको हुनाले हामीले आर्टिफिसियल इन्टेलिजेन्सको कम्तीमा यसमा हो केही टेक्नोलोजीहरूमा हामी पार्श्ववर्ती हुनु हुँदैन हामी अग्रगामी नै हुनुपर्छ तर यो कम्तीमा स्पिरिचुअलिटीको कुरा जहाँनिर आउँछ त्यहाँ चाहिँ ह्युमन टु ह्युमन चाहिँ कनेक्सन हुनुपर्छ भन्ने मेरो बुझाइ छ हामीले अब त्यो सबै कुरामा चाहिँ नि गऱ्यौँ भने हामीले यो अहिले ताली पड्काउने भाइ बहिनीहरूलाई हामीले कहाँ पठाउने रोबोटले उनीहरूको काम गरिदियो भने कम्तीमा नेपालमा जहाँ चाहिँ हामी चाहिँ नि धेरै व्यक्तिहरू चाहिँ यहाँ काम नभएर चाहिँ खाडीमा गइराख्नु भएको छ त्यसमा चाहिँ अलिकति यो सेक्टरमा चाहिँ पुनर्विचार गर्नुपर्छ हामीले अरू 8-10 वर्ष कम्तीमा भन्ने एउटा मेरो थप धारणा छ है थ्याङ्क यू सो आचार्य सरलाई क्वेसन जुन हामीले धार्मिक पर्यटकहरूलाई धेरैभन्दा धेरै ल्याउनको लागि हामीले के कस्तो कार्यक्रमहरू गर्नुपर्ने देखिन्छ सर धन्यवाद हामीले अब धार्मिक पर्यटक धेरैभन्दा धेरै ल्याउनको लागि चाहिँ हामीले धर्मसँग सम्बन्धित कार्यक्रमहरूलाई चाहिँ अलिकति बढावा दिनुपर्छ जस्तै कि हामीले अब कसरी ल्याउने भन्ने अघि पनि मैले त्यसमा अघिकोमा अलिकति जोड्न चाहन्छु जस्तै हामीले धार्मिक पर्यटकहरू जुन कसरी ल्याउन सकिन्छ त भन्दाखेरि जुन युएनले वार्षिक रूपमा बुद्ध जयन्ती मनाउँछ प्रत्येक देश फरक देशमा त्यति बेला चाहिँ हामीले यहाँका चाहिँ पर्यटन व्यवसायीहरूले पनि अलिकति ध्यान दिएर त्यति बेला चाहिँ हामीले त्यहाँ चाहिँ हाम्रो चाहिँ नेपाललाई चाहिँ अलिकति सेल गर्नु सक्यो भने नेपालको जुन पर्यटन क्षेत्रहरूलाई चाहिँ सेल गर्नु सक्यो भने चाहिँ त्यति बेला चाहिँ अति नै हाम्रो अवसर धेरै राम्रो अवसर चाहिँ त्यहाँ देखिन्छ मैले त्यसै गरेर हामीले जुन बुद्धसँग सम्बन्धित जस्तै तपाईँको चाहिँ प्रतिहार्य महोत्सव छोटुल तुचन बनिन्छ त्यसै गरेर धर्मचक्र प्रवर्तन छोकोर तुचन बन्छ लबाब तुचन यो देव लोक अवतरण दिवस त्यस्ताहरूलाई चाहिँ हामीले अलिकति बढीभन्दा बढी कार्यक्रमहरू बनाएर मनाउन सके पनि हामीले त्यहाँबाट पनि हामीले चाहिँ पर्यटनहरू वितराउन सकिन्छ त्यसै गरेर चाहिँ हामीले गुरुपद्म सम्भवसँग सम्बन्धित जुन गुरुपद्म सम्भवको मन्त्र जप कार्यक्रमहरू अहिले चाहिँ हिमाली क्षेत्रमा गर्दै आएका छन् त्यस्ताहरूलाई चाहिँ अलिकति बढावा गर्नु सकेर त्यसलाई चाहिँ अलिकति देश विदेशमा पनि प्रचार गरिसक्यो भने चाहिँ अलिकति राम्रो हुन्छ अहिले जुन सोलुखुम्बु क्षेत्रमा मात्रै फोकस गरेर कुरा गर्ने हो भने चाहिँ सोलुखुम्बुमा वार्षिक रूपमा चाहिँ गुरुपद्म सम्भवको चाहिँ मन्त्र जप कार्यक्रम हुन्छ त्यहाँ कम्तीमा पनि 5 देखि 10 हजारसम्म चाहिँ त्यहाँको चाहिँ सहभागी हुन्छ
त्यो कारणले पनि हामीले त्यस्ता चाहिँ कुराहरूलाई चाहिँ पनि विदेशी पर्यटकहरूलाई पनि त्यहाँ चाहिँ ल्याउन सक्यो भने त्यो चाहिँ हामीले आन्तरिक पर्यटन विदेशी चाहिँ पर्यटकहरूलाई मात्रै फोकस गर्ने होइन कि हामीले आन्तरिक पर्यटकहरूलाई पनि चाहिँ बढावा दिने हो भने चाहिँ जस्तै डोल्पामा कार्यक्रम गर्ने हो भने त्यो डोल्पामा कार्यक्रम गर्ने जुन बुद्धिस्टको कार्यक्रम गर्ने चाहिँ ताप्लेजुङ सोलुखुम्बु सिन्धुपाल्चोक त्यसै गरेर दोलखाहरूलाई पनि हामीले प्रचार प्रसार गरेर त्यहाँबाट पनि हामीले पर्यटक डोल्पामा लान सक्छौँ। त्यसै गरेर मुस्ताङमा कार्यक्रम गर्ने हो भने डोल्पाबाट पनि ल्याउन सकिन्छौँ र हुम्ला जुम्लाबाट पनि ल्याउन सकिन्छ। त्यो कार्यक्रम गर्नु सक्यो भने अति नै राम्रो हुन्छ। जस्तै अघि नै मैले भने कि लोकयाकर गुम्बा चाहिँ प्राचीन गुम्बा हो र त्यहाँ चाहिँ एउटा हामीले वार्षिक रूपमा चाहिँ एउटा कार्यक्रम चाहिँ बृहत रूपमा चाहिँ राख्नु सकेर त्यहाँलाई चाहिँ अलिकति प्रचार प्रसार गर्नु सक्यो भने होइन अघि हाम्रो टङ्क सरले भन्नुभयो हामीले चाहिँ कनेक्टिभिटीको कुरा गर्नुभयो त्यसमा अलिकति च्यालेन्जेस छ त्यो तर पनि हामीले चाहिँ अहिलेदेखि नै सुरुवात गऱ्यो भने हामीले गर्नु नसक्ने चाहिँ होइन। त्यसै गरेर योभन्दा पहिले लगभग 4-5 वर्ष पहिले चाहिँ लुम्बिनीमा पनि बृहत विश्व शान्ति पूजा हुन्थ्यो तर त्यसमा हामीलाई दुर्भाग्यवश हाम्रो त्यो जुन चाहिँ लुम्बिनीमा हुने कार्यक्रम चाहिँ अहिले अरू देशमा गरिरहेको छन् नत्र त्यहाँ चाहिँ शाक्य परम्पराका चाहिँ परम पावन चाहिँ शाक्य ठिचिन रिम्पोछेज्यू त्यहाँ पाल्नु हुँदाखेरि चाहिँ कम्तीमा पनि दिनमा 10,000 जनाले चाहिँ लुम्बिनी भिजिट गर्थ्यो। हामीले चाहिँ त्यसरी चाहिँ अलिकति सानो सानो कुरालाई पनि हामीले त्यसलाई चाहिँ अलिकति ध्यान दिनु सक्यो भने राम्रो हुन्छ कि जस्तो लाग्छ। त्यो सँगसँगै हामीले बेच्नु नसकेको कुरा त के त भन्दाखेरि हामीले अरूलाई चाहिँ प्रचार प्रसार गर्नु नसकेको कुरा के त भन्दाखेरि जस्तै गुरुपद्म सम्भवले चाहिँ आफ्नो काय प्रतिनिधिको रूपमा चाहिँ कुछप तेर्ङा चाहिँ विश्वमा ती 5वटा राखेको छ। त्यो नेपालमा 2टा छ। त्यो अहिले एउटा चाहिँ मुस्ताङमा र एउटा सोलुखुम्बुमा छ। त्योलाई मात्र हामीले फोकस गरेर चाहिँ गुरुपद्म सम्भवको चाहिँ काय प्रतिनिधि कुछप तेर्ङा चाहिँ नेपालमा छ है यस्तो यस्तो ठाउँमा छ भनेर त्यो मात्र प्रचार गर्नु सक्यो भने चाहिँ त्यहाँबाट पनि हामीले धेरैभन्दा धेरै चाहिँ पर्यटकहरू ल्याउन सकिन्छ। त्यसै गरेर हामीले मणिरुडुक पूजा गरिन्छ डुब्छो पूजा गरिन्छ त्यस्ता कार्यक्रमहरूलाई पनि अलिकति प्रचार प्रसार गर्नुपर्ने देखिन्छ। त्यसै गरेर चाहिँ हामीले चाहिँ गन्पाहरूमा जुन आध्यात्मिक शिक्षाहरू दिन्छ हामी नेपालीहरू चाहिँ आध्यात्मिक शिक्षा लिँदा चाहिँ तिब्बत कि त भारत कि अनि थेरवादाहरू भने श्रीलङ्का लाओस थाइल्यान्ड म्यानमारतिर जाने परम्परा छ। हामीले यहाँ नेपालमा किन चाहिँ यसको विकास गर्नु सकेन त होइन? बुद्ध नेपालमा जन्मेको हो भनेर चाहिँ हामीले प्रचार मात्रै गरेर बुद्ध वाज नेपाल नेपाल मात्र भनेर चाहिँ त्यो चाहिँ पर्याप्त होइन। हामीले चाहिँ बुद्ध शिक्षालाई चाहिँ नेपालमा मात्र होइन विश्वमा चाहिँ पुर्याउनु सक्ने चाहिँ हामीले पुर्याउनुपर्छ अनि मात्र त हामीले गर्व गर्नु सक्छौँ र हामीले त्यहाँबाट मात्र चाहिँ हामीले विदेशी चाहिँ धार्मिक पर्यटकहरू पनि नेपालमा वितरण सकिन्छ। नत्र चाहिँ हामीले अरूले चाहिँ हाम्रो देशमा जन्मेको हो भनेर दाबी गर्ने बित्तिकै चाहिँ हामीले त्यसमा चाहिँ प्रतिरोधमा चाहिँ हामी उत्रिने त्यसो गर्नुभन्दा त हामीले हाम्रो चाहिँ किन प्रचार प्रसार गर्नु सकेन त भन्ने हामी माथि पनि हाम्रो एउटा प्रश्न चिन्ह खडा हुन्छ। त्यो कारणले पनि हामीले त्यस्ता चाहिँ ठाउँहरूलाई अलिकति प्रचार गर्ने र हामीले चाहिँ जुन बुद्ध शिक्षालाई चाहिँ अलिकति प्रचार गर्नु सके र यहाँ चाहिँ गोन्पाहरूमा ध्यान साधनाहरू गरिन्छ होइन वार्षिक रूपमा पूजाहरू गरिन्छ तिनीहरूलाई पनि अलिकति चाहिँ प्रचार प्रसार गर्नु सक्यो भने एउटा चाहिँ जस्तै हामीले भारतमा भएको गोन्पाहरू भयो त्यसै गरेर चाहिँ तिब्बतमा भएको गोन्पा भयो त्यसै गरेर चाहिँ लद्दाख सिक्किम जुन भारतमा छन् गोन्पाहरू छन् त्यो मात्र हामीले पनि कनेक्ट गर्नु सक्यो भने पनि त्यहाँबाट पनि धेरै चाहिँ पर्यटकहरू आउन सक्ने सम्भावनाहरू धेरै देखिन्छ। धन्यवाद। मुकुन्द सरलाई क्वेसन यो चाहिँ नि हामीले आध्यात्मिक पर्यटन विकास गर्नलाई फ्युचर प्लानिङहरू के गर्नुपर्छ होला? What should be the future planning on improvement on spiritual tourism? Thank you, Karen, once again. In my opinion, you have to consider first thing is about the changing attitude, behavior, and perspective of the younger generation. You know, I'd like to share one experience. I was working on a UNESCO project, and a teenager daughter of one of my consultants from England was here on vacation. And you know, I used to take her around in Patan because I live near Patan. And in Patan, there are lots of ancient monasteries.
You know it, right? You know Ibabahi? Ibahi, I then know. Ratnakar Mahavihar. Yeah. Ibai is the Mahavihar where Guru Padmasambhava himself came and had Hunkar Bajra as is one of the four prominent teachers, I know, Lopan, yes, and learned 6 months staying there. Nobody knows about it, even you don't know it, right? And then Ratnakara Mahavihar is equally important because Marpa, Losaba Marpa came here and did the same. You know, he had Pindapa and Chitarpa as his two prominent Buddhist masters. They were all Bhajacharyas from Patan, and there are so many places here. And when I took her around, and she said, "Now, do you think like you like to do some Buddhist meditation?" And oh, I'll think over it, but I like Buddhism. I'm a Christian, but I like Buddhism because Buddhism is the only religion in the world which did not cause any conflict or war, and they are not aggressive. So these are just an example. What particular aspect that can hit the younger generation to bring them more in Nepal? For instance, you know, we sell packages on Buddhist tour, either Buddhist or Hindu tour. We take Ramgram, Bodhgaya, Kapil Vastu, Lumini, and all this. But think about just making slight deviation. Add some more value to these simple itineraries. Tell stories attached to it. Every small Buddhist heritage site around all Noble Parasi, Kapil Vastu, and Rupandei has this link to the life of Shakyamuni Buddha. You know, but unfortunately, some of the sites are diluted. For example, when you go to Kudan Lopan, you'll see a Shiva Linga on top of it. And the guides also tell, no, this is a Shiva temple. Whereas everybody knows that King Suddhodana met his son, Buddha, Shakyamuni Buddha there because he was a monk, and a monk was not supposed to visit a householder's home. Not only that, his son Rahula got ordained in that place. And not only that, Prajapati Gautami got ordained. Probably she is the first woman nun, right, Lopan? Am I right? In the world. So that is all in the sadhu, and they say this is a Shiva temple. I'm not talking against any faith, but there should be correct information first. And the Niglihawa Asoka Stupa, the guides tell it as a cigarette butt of Bhimsena. Can you imagine that? Still happening. So all these things should be sorted out. There should be correct information on all Buddhist and Hindu sites, first of all, and then publicize it on, you know, like all the social medias. But someone has to take interest. Like Lopan just shared, the Buddhist pilgrimage tour is not the only thing that we can sell from Nepal. Like we have now Lumini Buddhist University. Everybody from the world with faith and the teachings of Shakyamuni Buddha would like to come and learn something. And many of these Buddhist temples and Buddhist students, disciples from Sri Lanka, Myanmar, Thailand, and then China, and then Singapore. Not only these countries, but all over the West also. This is a new craze about Buddhism. Like, you know, these days even the college-going students in the West talk about nirvana, karma, and all these words is like a catchword. So they can be addressed, you know, they could be motivated to visit these sites. And then another thing is maybe just a thought. This applies, in my opinion, not only the spiritual tour, but also to attract, like in previous session also it was discussed, that using the celebrities, professionals, world-renowned professionals and celebrities all over the world. They love Nepal. They love very much. I was in France recently, and I met a gentleman who has been here 17 times, and he was planning to go again.
Reinhold Messner, even Richard Gere, everybody would like to come here. Just give them a platform. Make a list using NRNs and all these prominent tourism entrepreneurs in Nepal, whatever possible, embassies. Make a list of all the celebrities around the world who are ready to help Nepal and promotion of tourism. Invite them once a year. Arrange a dinner in Nasal Chowk in the presence of your president. That will boost. When they go back, they will promote Nepal by themselves. And that way, you're running out of time. Last question. हामी युथ्सहरू हुन्छ नि, we don't like to listen, so क्वेसन चाहिँ नि हामीले आध्यात्मिक पर्यटनमा हामीले कसरी इनोभेसन गर्न सक्छौँ होला, किन भन्दाखेरि we millennials, like हामी जेनेरेसन वाई जुन भन्छ, we travel for more experience हैन, अनि लाइक हामीले चाहिँ नि नेपालको टुरिज्ममा, स्पिरिचुअल टुरिज्ममा हाउ क्यान वी डु इनोभेसन? Last question. You say हजुर सबैजनालाई 2 minutes. Okay, give me half a minute. For example, I have developed an itinerary like he was talking about Bayul. Bayul is also an important product that we can sell, but that goes only to the Mahayana practice, Vajrayana practice. We don't go to the Sutrayana practice, only Vajrayana practice. But I developed an itinerary called M. The mountain, monasteries, and meditation. The idea was promoting the spiritual Buddhist tourism through all these important power places, Ne and Bayuls, in easy way, telling them the story, and also with short meditation session. Thank you. मेरो चाहिँ के छ भने, to develop the proper spiritual experience, especially targeted to the youth, has to have 4 elements in it. All these elements start with E, so we can say it 4E. The first is experience. Every itineraries or the program or the plan we develop has to have the chances to the participant to experience in it by himself or herself. And the second thing is there has to have some engagement. While in the trip, most of the time our young generation don't like to listen too much, but they want to engage in something that program. I know उनीहरूलाई चाहिँ सहभागितामूलक चाहिँ प्रोग्रामहरू हामीले बनाउनु पर्छ भने तेस्रो ईमा इमोशनल हुनु पर्यो, किनभने इमोशनल टच इज the key things that spiritual tourism we are talking about. So emotional attachment त्यहाँ जोडिएको हुनु पर्यो, उसको psychological treatment हुनु पर्यो. There are so many things in the mind, the positive things, negative things, attachment, love, hatred, so many things are there. We can clean a disk by putting different kind of, हामीले चाहिँ त्यो क्लिन गर्न सक्छौँ नि एउटा डिस्कलाई, कम्प्युटर डिस्कलाई. But why could not we clean our mind? The only tools to clean our mind, to take all the unnecessary file out and keep the disk intact, is this spirituality. यो आध्यात्मिक कारणले, यो आध्यात्मिक सिद्धान्तले हामीले त्यो डिस्क क्लिन गर्नु पर्यो यहाँ भित्रको. हामीमा जे चाहिँ नि उकुस मुकुस जो फ्रस्ट्रेसन र डिप्रेसन छ त्यसलाई एउटा वे आउट गरिदिने, एउटा पाल बनाएर त्यहाँबाट निस्किन दिने, विस्फोट भएर जान दिने एउटा चिज चाहिँ नि त्यो इमोसनलाई गर्नुपर्छ. यसमा म एउटा फेरि 20 सेकेन्ड भने, अहिले यो सिंगल ट्रेक गर्ने, एउटा यो सोलो ट्रिप गर्ने मैले देखेको छु. केही भिडियोहरुमा यङ स्टारहरूले तपाईले भने जस्तो त्यो मिलेनियलहरूले चाहिँ नि रोइरहेका थिए त्यहाँ गएर. एक्लै आफ्नो फोटो खिचेर गुरुदुरु रोएको थियो. उनीहरूले त्यो ह्युमन एट्याचमेन्ट नपाएर या यो चाहिँ नि भर्चुअलमा धेरै समय बिताएर त्यो एकान्तमा गएर त्यसलाई पास आउट गर्यो उनीहरूले, त्यो जम्मै स्ट्रेसहरूलाई. त्यस्तो किसिमको इमोसनल एट्याचमेन्ट हुने टुरिज्म we need. र फाइनल्ली त्यो चाहिँ नि अलिकति युनिक पनि हुनु पर्यो, एक्सक्लुसिभ हुनु पर्यो, त्यो चाहिँ अलिकति हाम्रो इन्डेमिक पनि हुनु पर्यो. यो सबै कुराहरू हामीले इन्क्लुसिभ गरेर नेपालको चाहे त्यो हिन्दू होस् चाहे त्यो बुद्धिस्ट होस्, किनभने when we talk about religion, our ultimate goal is either nirvana or moksha.
ओके सो निर्वाण र मोक्षमा पुग्नको निमित्त दुईटा कुरो भेरी इम्पोर्टेन्ट हुँदो रहेछ। एउटा त ज्ञान हुनु पर्यो, नलेज हुनु पर्यो, र अर्को चाहिँ के हुनु पर्यो भने पुण्य सम्मार हुनु पर्यो, सञ्चित हुनु पर्यो। पुण्य सम्मार र ज्ञान सम्मार भन्छ बुद्ध धर्ममा, होइन? त्यो भएपछि मात्रै तपाईँ त्यो निर्वाणको बाटोमा अगाडि बढ्न सक्नुहुन्छ। त्यस्तै तीर्थ व्रत धर्म तीर्थ त्यो रिलिजियनले चाहिँ गुड मेरिट चाहिँ कलेक्टेड गर्नु पर्यो। यो अल्टिमेट गोलको लागि पनि चाहिने कुरा हो, संसारको लागि चाहिने कुरा हो, र टुरिज्ममा पनि यही कुरा हामीले सेल गर्न सक्यौँ यो चारवटा इलिमेन्टहरूलाई भने यसले फाइदाजनक दिन्छ। Thank you. Just a thought, only 1 minute. You know, I just forgot to share that we have to do branding also on the spiritual side also. Like India is famous all over for yoga. Why not Vipassana for Nepal? आचार्य सर धन्यवाद। म जुन क्यारन सरले सोध्नु भएको प्रश्नको भन्दा पनि अलिकति केही भन्नु मन लाग्यो। जस्तै हामीले पर्यटनहरूलाई धेरै गुमाउँछौँ र पर्यटनहरू पनि अब कुनै चाहिँ राइटरहरू पनि हुन्छन्, होइन? त्यसको विषयमा केही लेख्नेहरू हुन्छन् र उनीहरूले पनि अघि यहाँ योभन्दा प्यानल अगाडिकोहरूले पनि धेरै चर्चा गर्यो। क्याप्सनहरू जे लेख्दा पनि अलिकति ध्यानपूर्वक लेख्नु लाउनुपर्छ हामीले। त्यसमा चाहिँ अलिकति हाम्रो चाहिँ धेरै विकृतिहरू पनि आएको छ। जस्तै मुकुन्द सर यहाँ मुस्ताङबाट हुनुहुन्छ, टिजी फेस्टिभल भन्ने हाम्रो कानमा सबैले सुनेकै हुन्छ, तर त्यो के हो? खास त्यो टिजी भने चाहिँ मैले त्यहाँ मुस्ताङमा पुगिसकेपछि यो फेस्टिभल के हो त, यो नाम कसरी रहनु गयो त भनेर सोद्धाखेरि टेम्पी चिरिम चाहिँ टिजी भएछ। अब त्यस्तो चाहिँ धेरै चाहिँ विकृतिहरू छ। त्यसै गरेर मनि रिडुप छ, मनि रिम्डो भइसक्यो। त्यसै गरेर डुप्छो हो, डुम्जी भइसक्यो। हाम्रो जुन चाहिँ नेपालको चाहिँ जुन आफ्नै चाहिँ अर्थ भएको चाहिँ शब्दहरूलाई तोडमोड गरेर चाहिँ उनीहरूले त्यसरी लेख्दै गयो भने चाहिँ हाम्रो चाहिँ फेरि नेपाललाई चाहिँ राम्रो भन्दा पनि धेरै नराम्रो पक्षतिर पनि लान्छ कि भन्ने त्यसलाई मलाई अलिकति चिन्ता लागिसक्यो। त्यो कारणले गर्दा चाहिँ गाइडहरूले पनि अलिकति अध्ययन गर्ने र जो चाहिँ यहाँ नाथामले चाहिँ म नाथामलाई पनि के अनुरोध गर्छु भन्दाखेरि जुन विषयको चाहिँ हिमाली क्षेत्रको चाहिँ पढाउने हो भने, जस्तै मुस्ताङको विषयमा पढाउने हो भने मुस्ताङका केही विषयमा चाहिँ पोख्त चाहिँ धार्मिक गुरुहरू त्यहाँ हुनुहुन्छ, उहाँहरूलाई ल्याएर यहाँ चाहिँ पढाउन सक्नुहुन्छ। उहाँहरूको भाषा पुग्दैन भने अनुवाद गरेर पनि हामी पढाउन सक्छौँ नि। कुनैले चाहिँ अब रिसर्च गरेको छ भन्दैमा उहाँहरूले चाहिँ सबैलाई जसले चाहिँ रिसर्च गरेको छ उसलाई ल्याएर पढाउँदै गयो भने चाहिँ सेकेन्डरी भइसक्यो कि त्यो। हामीले फर्स्ट पर्सनमा नै फोकस गर्नुपर्छ। जस्तै सोलुखुम्बुकोमा पढाउने हो भने सोलुखुम्बुको कोही व्यक्ति त्यहीँ भएको व्यक्तिहरूलाई ल्याएर यहाँ पढाउँदाखेरि चाहिँ अथेन्टिक पनि हुन्छ र त्यहाँको चाहिँ जुन मौलिकपना पनि त्यहाँ झल्किन्छ। त्यो कारणले गर्दा चाहिँ मैले त्यति अनुरोध गरेँ। र युवाहरूलाई चाहिँ हामीले कसरी चाहिँ यो टुरिज्म सेक्टरमा जागरण गर्नु सकिन्छ भन्ने हाम्रो प्रश्न छ। हामीले पक्कै पनि सबभन्दा पहिले त आध्यात्मिक विषयमा पनि अलिकति अध्ययन गर्नु पर्यो। यो जुन टुरिज्म सेक्टरमा काम गर्नुहुन्छ र अन्य चाहिँ जुनसुकै गाइडहरूले पनि अलिकति आध्यात्मिक क्षेत्रमा पनि अलिकति अध्ययन गरेर, जस्तै हामीले टुरिस्टहरू चाहिँ आइसकेपछि नेपालमा चाहिँ आध्यात्मिक क्षेत्रमा चाहिँ एउटा वातावरण नै छ है भनेर चाहिँ उनीहरूलाई पनि आध्यात्मिक विषयमा पनि केही सिकाएर पठायो भने चाहिँ उनीहरू पनि अलिकति मनैदेखि चाहिँ अलिकति शान्त हुन्छ। अब त्यो म एउटा उदाहरण पनि दिन्छु, अब अलिकति टाइम लिन्छु। मैले जुन नाकाबन्दी भएको थियो नेपालमा, त्यो बेला एकजना पर्यटक मसँग घुम्दै थिए। उहाँले चाहिँ जुन बौद्धमा घुम्दै गर्दाखेरि के भन्यो त भन्दाखेरि ओहो नेपालमा त कति शान्त छ भन्छ। किन भनेको यहाँ कसरी घुमिरहेको छ भनेर कि अनि के भएर भनेको अनि यहाँ चाहिँ नाकाबन्दी भएर 20-25 दिन भइसक्यो तर यहाँ केही चाहिँ फिलिङै छैन, सबै शान्त छ, खुसी छ भन्छ कि। तर जुन अमेरिका तपाईँ अन्य युरोपियन देशहरूमा तपाईँले हेर्नुभयो भने त्यहाँ कुनै चाहिँ त्यहाँ वातावरणमा प्रतिकूल अवस्था त्यो हुँदाखेरि नै त्यहाँ चाहिँ कति दौडधुप हुँदो रहेछ त, किनेर खान समेत मार्केटमा पाउँदैन थियो। त्यस्तो अवस्था छ भनेर चाहिँ उहाँले त्यो बताउँदाखेरि चाहिँ मलाई चाहिँ ठक्कै लाग्यो कि त्यो म यहाँहरूसँग सेयर गरेँ। धन्यवाद। ओके, थ्याङ्क यू। सो मैले दीपक राज जोशी सरसँग चाहिँ सोधेको थिएँ, मैले नेपाल लाइफ टाइम एक्सपिरियन्सेस ब्रान्डिङ कसरी आयो भनेर सोधेको थिएँ मैले। अनि लाइक ही सेड सच अ नाइस एन्सर, बिफोर पिपल युज टु ट्राभल फर कम्फोर्ट, उनीहरू चाहिँ टुरिज्म वाज अ लाइक लेजर एक्टिभिटी
and people used to travel for comfort. तर अहिले the same level of comfort that उनीहरूको घरैमा हुन्छ, that you get in the hotel. So now अहिले के भन्ने रहेछ त, people travel for experiences. They want to go new places, new experiences. र I think spiritual adventure, it has lots of potential in Nepal because they are so sick and tired of their mechanical life. जब उनीहरू डिप्रेसनमा हुन्छ, उनीहरू एकदम टेन्सनमा हुन्छ. So Nepal is such an exotic country, such a Nepal, मलाई साथीले भनेको थियो, Nepal has a very special energy भनेर. So यसमा चाहिँ हामीले mystic country, yeah. So त्यो भएकोले if we could really innovate, we have lots of opportunities in spiritual tourism. So यति भन्दै I would like to wrap up this session. Thank you. Our moderator and panelists. Now to provide the token of love, I would like to call upon the stage Mr. Ringo Pradhan, Chief Instructor NATAM, and Mr. Umesh Subedi, Senior Officer NATAM. To our moderator, Mr. Karon Duzu. And our panelists, Mr. Mukunda Bista, Mr. Tonko Dwadi, Mr. Acharya Lopun Serki Serpa. Now moving forward, we have a keynote speech by Dr. Yana Wengel from Hainan University, China on the topic of adventure tourism in Nepal. She will be virtually joining us from Germany. Dr. Wengel is the Associate Professor at Hainan University, Hainan, China. She was also a lecturer at Strathclyde Business School, Glasgow, United Kingdom. Dr. Wengel holds a PhD in Tourism and Communication from Waikato University, New Zealand. She has worked for Luxembourg Aid and Development Agency in Myanmar and has volunteered for Red Cross in New Zealand. She is also the co-founder of Lego Serious Play Research Community. A technical team, would you please check everything and display Dr. Wengel on the screen? Dr. Wengel, everyone. I hope the connection is fine. Please let me know if you can see or hear me. Hello. Yeah, Dr. Wengel, you can go ahead, please. I
I can hear you. So thank you very much, ladies and gentlemen, and good morning to someone in the morning time zone, like it's in Germany now. Good afternoon and good evening to wherever you are. It's my pleasure to talk today about adventure tourism and Nepal. And considering time limitations, I'll just continue straight into the presentation. So, as it was also mentioned by several previous presentations, we are now in some kind of transitional time. So in the beginning of pandemic, I think people really called it like the time of turmoil, but I prefer to call it time for the transformation. And it was, like it was mentioned in a previous panel, the connection with nature and being aware where you are as a smart way to live, not like with a smartphone, but maybe connecting with something outside is becoming increasingly important. So during these last 2 years, what the world is experiencing has strengthened interest in outdoor activities and nature-based tourism worldwide. And of course, there was a lot of previous research done on the benefits of blue, yellow, and green spaces, about the balneology, forest bathing, and different types of tourism. And of course, pandemic has increased attention to several destinations, including remote places, which are suddenly being promoted by technology. So like in one of our recent papers, we looked at how TikTok promoted adventure tourism destination basically overnight. So instead of 50 people visiting a national park in a day, there were suddenly 500 people visiting the same place. But the place was not ready. And of course, there are severe implications to that. So this can happen not only in China, this can happen pretty much around the world. So nowadays, for many people, nature-based tourism is still something new, or like adventure tourism is still their terra incognita. So I wanted to talk to you about more about the concept of terra incognita. Of course, we all know that historically on the maps, the researchers and geographers used to mark terra incognita as places which are unknown, inaccessible, and something really remote, far away, and maybe populated by mysterious creatures. So in tourism geography, the tourism incognita, or the concept of this terra incognita, is inspired by the travel, and it's about the exploration of different territories and dreamlike experiences to receive some kind of new experiences in our lives. And as you always may well know, that Nepal is such a place for many people outside of Nepal. So, and for many tourists, Nepal is a place of lifetime dream. And some people visit once, others return like again and again because they just cannot not travel to Nepal. So I think what is important in this way is that travel experiences and cultural exchanges and the stories are of those distant lands and different cultures. But also, if we look at it, there are sort of three types of tourism which we can say related to terra cognita, terra intimitus, and terra incognita. So under the terra cognita, there will be something like organized tours and what we pretty much know under the mass tourism. Maybe terra intimitus can describe several different products, while terra incognita can describe things like different places, but also different locations and different activities. So in this way, it's like for many people outside of Nepal or even outside of Asia, Nepal is kind of double terra incognita if you speak of adventure activities in Nepal, because the country has its unique cultural heritage, and of course it's a perfect playground for many different types of adventure tourism products. So if we talk about more like of sort of what kind of tourism incognita, what kind of products they are. So they're usually individual and they are quite unique. Sometimes these are unplanned experiences, and they are more authentic, and they're taking people back to the region. So, and of course, sometimes they are risky, exotic, and challenging.
I'm just considering my own experiences. I've been in Nepal twice, but overall about 3.5 months. And I had different types of experiences as a tourist and as a scholar. So I was going trekking, I was peak climbing, I went to a farm to volunteer in Kavre, in the like sort of close to Everest region. I also went trekking, and I dragged my parents to Pun Hill, which for aged people, 3,500 something is already too risky and too exotic and too challenging. And I've been teaching at the university, so like all those kind of things, they're connected. And Nepal is like in minds of many people is a tourism incognita. And the products, tourism products we are getting involved in are also quite challenging. So every time I go to the mountains with a heavy backpack, which I carry by myself, and I just have a guide, I always think, why do I do it? It is so hard. But then you see those mountains, which many people in Nepal see even every day, like in Kathmandu. And then you think like, now I know why I do it. But it can be challenging. So I once had a HAPE and was rescued by a helicopter from Manaslu region. So it can be actually quite unpredictable, although adventure tourism with a guide is quite safe. So talking about risks, usually tourists do not like risks. Tourists prefer to look in the maps, they use the services of guides, they used to buy books with their, like how to speak in a different country. I'm not quite sure if any of younger generation experienced, but I remember seeing in a childhood a book, for example, how to pronounce Chinese words from like German or English language, and it will be totally not the transcription of the text. But anyway, people want to be safe and they want to know kind of things. But not all people want this safety. And this is how adventure tourism has been developed and emerged on the desire of people to have this kind of thrill. So that's why the adventure tourism is actually could be a safe activity. So if we look at this diagram, and if we just look at trekking somewhere in the mountains, that could be actually activity with a low perceived risk and with a low real risk. But if you go free solo climbing, the perceived risk may be high, and the real risk could also be high, as well as, for example, diving. The perceived risk may be low, but if you bumped into some animal, not necessarily a shark, but there could be some other type of fish, then maybe suddenly poisonous and so on. So the real risk can be actually quite high. And this applies to many different types of adventure tourism activities. So if we think for a moment, what is adventure? Well, adventure tourism relates to physical bracing, adrenaline-driven activity, which is somewhat risky, and it has moments of exhilaration, and it provides a lot of opportunities to reassess what has been done and what has been happened. And I'm sure some of the people have experienced rafting in Nepal. So I don't know about the students who are now in the audience, but usually tourists know more about the destination than the locals. So I went once with a tourism group rafting, and it was actually a very, very safe activity, and like nothing really happened. So maybe I should have gone on the expedition for rafting, where, you know, this kind of unexpected and rapids are like happening most of the time, and not just like kind of daily activity as a rafting. So even the rafting experience in different like rivers can be from quiet and easy to like dangerous and sort of adrenaline driven and sporty challenging. Of course, as one of the growing industries, adventure tourism is $1 trillion country worldwide. And some of the countries have positioned themselves as adventure tourism destinations. Another important thing to pay attention in the adventure tourism is the theory of flow. So the theory of flow processes that when one's activity engaged in and level of skill is balanced to the challenge of the activity, the person can experience flow. So I think this picture at the top illustrates the flow quite well. So the person on the left is cheerily, like looking happily to the camera, and probably is in their flow zone. So the
person in the middle could be out of flow zone because it's kind of challenging and it looks like the person is tired of going up the mountain. So in many types of sports, it's really up to this challenge. And I think in terms of the offer of the activities, Nepal has something to offer to every level of fitness and to every level of activity desired by the tourists. It just needs to be distinguished and branded and promoted in a correct way. So like I just mentioned, different types of locations around the world are promoted as adventure tourism destinations. And so far, I guess most of the people know that in Nepal you can go trekking, you can go mountain climbing, and you can do rafting. And all those activities are considered hard adventures. So I was thinking how Nepal got to this stage, so how it all developed. And one of the paper, I looked at the development of tourism, and from the unknown land to the adventure capital, Nepal made it in less than 50 years. So I think most people outside of Nepal probably have not heard about Boris Lysanchevich, who opened the first hotel and introduced this sort of elite type of tourism to Nepal, where people had to have an invitation of the royal family to be able to enter the country. But then from all these safaris, clubs, and like club system and the parties, Nepal developed into a mountaineering destination, firstly accessible to the elite climbers, later on like people like Reinhold Messner with his tight connection to Nepal, and then the commercial mountaineering has emerged. However, this all also developed into different activities, including the drafting and the rafting. And I must say I'm very happy to see the Nepali taking their space and enjoying the country. And the projects like the Project Possible by Nirmal Puchar and the recent K2 expedition is definitely an achievement for the country, and it's also a good promotion tool for the adventure tourism. However, at the picture on the bottom left, like when people climb Everest, and this kind of bottleneck situation has also made some negative publicity around the massification and about the massive availability of the adventure in Nepal. So I looked at what kind of things are also available. And I think two things which were outstanding in my research included the skiing and mountain biking as emerged land-based activities. Those two categories were mostly promoted by the Nepali entrepreneurs, and mostly they were quite young people who just finished the university. They have tapped into the knowledge of some Western partners in terms of technical advisory and some kind of health and safety standards. And they're also trying to promote these activities on the domestic market. So the study which I've done was in 2019. I think now we are 3 years in the future. However, pandemic slowed everything down. But I am hopeful to see in the future how this emerging types of adventure tourism activities will develop and whether they will be really popular within also domestic tourism market. So one of the results of the study could probably benefit to some kind of diversification of the adventure tourism activities in Nepal, especially in the regions with a constant snow cover, where some kind of ski resorts networks, like we know it in the European hut system in the Alps, for example, could be potentially developed. And perhaps even the same huts could be also used for the mountain biking network. So several companies involved in those activities, they were also supporting the community. There were different initiatives starting from like bike library to women empowerment and offering, for example, skiing activities in Kalinchok to the pupils from local schools and from local villages. So I think it's really great to see how adventure tourism also is not only for foreign tourists, but also connects to the local community and sort of gives back in a way. So I think some of the outcomes of the study
highlighted some of the challenges, but there were also several recommendations. And I guess it would be really great if the skiing and biking could develop certain trails and have it, like the government would help entrepreneurs to establish the trail plan. Also, the permit system should be reviewed because, for instance, if you want to ski down from a Mera Peak, which is not an activity which average tourist will do, you need to pay 2 permits at the moment. So you pay a royalty about, I think, $500 for climbing, and then you need to pay for skiing down. So this kind of double bookings are not encouraging tourists to visit, and of course add unnecessary cost to the budget of the travelers, although those royalties are very important source of income of the government, for the government. And then the raising the awareness in terms of cultural understanding of adventure sports and the benefits of the adventure tourism, or just any sport activity like skiing and biking and, I don't know, rafting and like many others, is of course beneficial to our health, especially when younger generations increasingly pay more attention to the digital world and spending maybe time like studying and indoors if we talk about the pandemic period. So creating more awareness and promoting the sports would be definitely beneficial on a national level. And also perhaps establishing a club system. Like here in Germany, a lot of sport activities are very affordable because basically they are offered by experienced people who may or may not be certified, for example, in kayaking or like kayak guiding. And the fee for participation in such club system is quite low, which allows many people to join different types of clubs like football clubs or skiing clubs and so on. So perhaps that could be also one of the opportunities for Nepal. And I guess finally, one of the most important aspects is safety and the standards, which is also directly linked to guiding and licensing. It does work quite well now for the mountain guides and potters, those type of trainings which are offered. But to be able to promote and offer different risky activities like mountain biking and skiing, you need some kind of standards which could be possibly adopted to local domestic market, to international market, by using best examples from the industry or from international experience. And I think it's really also good to see that some of the activities are getting publicity. So I do remember seeing a lot of promotion for 2020 for Kali X Mountain Bike Festival, which I think did not happen due to pandemic. Like, so I was following up it in 2019. And this year there is another mountain biking challenge, which is the highest world, like the highest bike race, which will be happening in November in Nepal. And I also quite happy to see that even beyond tourism, some of the activities are being kept as a part of culture. So there is one very interesting documentary about the female mountain biking team and about what they do, what are their challenges, like, and their just development, sort of their journey. And it's a very, very good documentary, which got also several international awards. So it's really great to see that there are a part of mountain trekking and perhaps religious pilgrimage tourism for which Nepal is famous. There are other things and other activities. And unlike with biking, skiing is also being promoted. And like there are several articles about importance of skiing for domestic market in Nepal, or sort of about the emergence of skiing. And I think I would like to kind of stop it here at the moment, and I would welcome any questions just in a minute. But just to make one final word, if you at some stage interested to meet me and other scholars in person, I would like to welcome everyone to the next year conference in Pokhara, and you can find more information on their website. So I will be giving a keynote at this conference, and I've heard several times that this event, which I'm talking at now, is for students. So the
international conference in Pokhara is also a very nice and safe student space. So even if you are studying on the undergraduate or postgraduate level and you are into research, please do make a submission. So I think for now, stop talking, and if there are any questions, I would like more than happy to answer them. Thank you. Hello. Thank you, Dr. Wengel, for joining us from Germany. We know we are delayed by almost 50 minutes by the given time, unfortunately. But thank you very much for accepting our last-minute request to extend the time for your session. We are delighted to hear your presentation, and we hope to see you in Natham when you come to Nepal. Thank you very much for your wonderful presentation. Thank you. Thank you. Now moving It's forward. nice to see some people. Bye-bye. Now we have our next panel discussion session on prospects and challenges of adventure tourism in Nepal. As we know, our country Nepal is rich in natural beauties and sceneries. And we have eight mountains above 8,000 meters and 1,310 peaks above 6,000 meters. There is no alternative of adventure in Nepal in anywhere in the world. And for this session, I would like to call our panelists, and our panelists are Mr. Sanababu Sunua. He's the Guinness World Record holder by achieving the highest altitude on a tandem paraglide. In 21st May 2011, Mr. Sunua and Mr. Lakpacheri Sherpa summited the mighty Mount Everest and flew down the summit using a parachute to reach Namdevajas airstrip. They also awarded People's Choice Adventure of the Year 2012 by National Geographic. We are glad to have you on board, sir. Dr. Nima Namgyal Sherpa. He's the Managing Director of Kaito Expedition Private Limited. He's a medical doctor by training. He has many years of experience as an expedition doctor and base camp manager. Mr. Sherpa is also executive board member of Himalayan Trust Nepal, the prestigious non-profit started by Edmund Hillary, which primarily works in the education and health sector in Solukhumbu. He's also founder of Himalayan Medics. Mr. Sagar Pandey is the founder and CEO of Himalayan Glacier Adventure and Travel Company. He has more than 30 years of experience in the hospitality industry, and he owns different hotels and travel companies as well. Mr. Dawa Steven Sherpa. He is the CEO of Astrek Group. He is the CEO of Asian Trekking Private Limited. He is an adventurer, entrepreneur, and environmentalist who has scaled the mighty Mount Everest 3 times. He has worked in many environmental protection campaigns and has been recognized by many international organizations. Now, as the moderator of the session, I'd like to call upon the stage founder and director of Isaac Learning Center, Mr. Rajendra Sharma Sapkota. He has more than a decade of experience in tourism and hospitality sector, and have also worked in different fields in tourism management. Over to you, sir. Thank you. Namaste, everyone. Thank you so much, Natham, National Academy of Tourism and Hospitality Management, I should say. Okay, not just hotel management. And welcome to all the panel members, as well introduced. For me, I think all these dignitaries, the experience that they have, when I see that,
I feel like I haven't lived enough. And I have still got to do so many more things. When I see Mr. Dawa, him managing around 11 companies in varying sectors, not just mountaineering, expeditions, even in health, as well as promoting sports climbing, being, what do we say, patron for Duke of Edinburgh program for child development. So that's very amazing to hear in Nepal. With Mr. Sagar Pandey, a man who moved out to study geology and ending up becoming a person who gives people experience of mountains, not just in Nepal, but also in Bhutan, Tibet, Tanzania, all these places, giving people experience of adventure, spreading awareness, being an environmentalist, talking about preservation of environment, not just enjoying those places. With Dr. Nima, I think he's one of the persons that I've come across who has taken so many trainings in the field of mountain rescue, wilderness medicine, and he has been upgrading himself, going internationally, taking new knowledges, and using that in Nepal, as well as giving that knowledge or using that knowledge for various international expeditions. So his Everest visits to Manasulu, I believe, even in Manasulu, and helping out international medias document films and making his presence. I think without his presence over there, any expedition, personalities like him, any expedition won't be complete. So after that, the most interesting person that I have come across, the name is Sanu Babu Sunwara. What I thought was, नाम सानु हुँदाखेरिमा मान्छे पनि सानै हुनुहुन्छ होला भनेको मभन्दा ठुलै हुनुहुन्छ उहाँ जति सानो नाम भए पनि the things that he have done is amazing. So with this, with big round of applause, let's welcome our panel members and their contribution in international forum where they are representing Nepal. I would also like to inform you all that because of the delay in program today, Mr. Dawa will have to leave us early and he'll have to join another program. So probably around 1:30 he will be leaving us. So what I will do is I'll first begin with questions with Sir. We'll start discussion mostly with Sir first, so that I can gather as much as information I can from him, and then slowly I'll collect other information from other people. Right? So first of all, Dawa sir, my first question, scope of adventure, prospects, challenges को धेरै कुराहरु चाहिँ पछिल्लो सेसनमा चाहिँ हाम्रो कीनोट स्पिकरले चाहिँ धेरै कुराहरु चाहिँ शेयर गर्नु भएको छ नेपालको बारेमा हजुरबाट चाहिँ म सबभन्दा पहिला सुन्न चाहन्छु कि except for mountaineering, what is that core prospect that you are seeing now post COVID situation मा चाहिँ? I think अब नेपालको context मा कुरा गर्ने हो भने we have so much potential, हैन? Like you can go pretty much anywhere and you can find a tourism product. What I mean to say by that is that there's something of interest to any individual around the world that we can offer in any corner of our country. Right? We just have to have that imagination and that creativity. अहिलेको problem हाम्रो के छ भन्दाखेरि we always just follow the same pattern over and over. Everest base camp सबैले Everest base camp बेच्यो, अन्नपूर्ण base camp सबैले त्यही बेच्यो हैन. अनि अलिकति thinking out of the box चाहिँ कमै भइराखेको छ. अनि that is also kind of understandable because when you are in a crisis, do what is proven. हैन. अब हामी नेपालको context हेर्नु भने crisis हैन. अब if you look even politically हैन, then you look at the earthquake, then you look at COVID, we're always in a crisis, so we're always looking at being more conservative. हैन, किन भन्दाखेरि नयाँ कुरा एक्सप्लोर गर्न त त्यसमा त इन्भेस्टमेन्ट लाग्छ, त्यसमा रिस्क हुन्छ. And I think the industry has to get out of this mentality of getting out of this conservative mentality and then exploring a little bit more. So sir, यो कतै न कतै हाम्रो मजबुरी चाहिँ छैन सर, हामीलाई मन जति एडभेन्चर मन परे पार पनि सबैमा चाहिँ हात हाल्न चाहिँ नमिल्ने कतै न कतै मार्केटको डिमान्ड चाहिँ like because you are there running around 9 to 10 same adventure service providing organizations, so major requirement मा चाहिँ माउन्टेनिङ मात्रै देखिन्छ कि there is a client, but adventure portfolio मा मैले के पनि पाउँछु भन्दाखेरि
कहिलेकाहीँ यो अर्बन एडभेन्चरहरूमा त्यति धेरै हाई मनी अर्निङ चाहिँ ग्रुप चाहिँ हुँदैन। सो यो कुरा चाहिँ कतिको यसले इन्फ्लुएन्स गर्छ र यो माउन्टेनिङवाला साइडमा बढी छ, यो कुरामा चाहिँ अलिकति सरले केही? इट डिपेन्ड्स वाट यु गिभ होइन। अब अहिले मान्छेले भन्छ ट्रेकिङमा त्यति पैसा कमाइँदैन भन्छन् होइन। अनि प्रब्लम के छ भन्दाखेरि इफ यु डोन्ट प्रोभाइड भ्याल्यु यु नट गोना गेट पेड फर इट, राइट? सो द प्रब्लम इज द्याट अब हामीले चाहिँ अब लज उदाहरणको लागि एभरेस्ट बेस क्याम्पमा जान्छौँ, लजमा चाहिँ मान्छेले चाहिँ अब रुमको लागि फ्री खाना पैसा तिर भन्ने, अनि त्यसपछि भरे चार्जिङको लागि 500 रुपियाँ एक्स्ट्रा, सावरको लागि 700 रुपियाँ एक्स्ट्रा भन्न थालेपछि चाहिँ एउटा चाहिँ बार्गेनिङ पावर पनि छैन होइन। अनि अर्को चाहिँ के भन्दाखेरि लुटेको जस्तो पनि फिलिङ हुने विदेशीलाई। अनि त्यसपछि यतापट्टि चाहिँ लज ओनरले पनि आउँछ मेरो सबै चलाउँछ अनि त्यसपछि झगडा गरेर जान्छ भने, एन्ड इट डजन्ट वर्क well, okay? But if you invested a little bit more, you furnish your rooms properly, you provide all of those facilities for free, free as in the package, right? But then you focus on the service, there are people who are willing to pay. The problem ke cha bhandakiri chai we are so myopic that एकजनाले तिर्छ होला, 5 जनाले नतिर्ला या तिर्न नमान्ला, अनि उनीहरु चाहिँ त्यो 5 जनालाई मात्रै केटर गर्छन् के। त्यो एकजना जो तिर्ने मान्छे छ नि उलाई राम्रो सर्भिस देऊ न, अनि त्यसपछि उले 2 जनालाई भन्छ, 2 जनाले 4 जनालाई भन्छ, तर त्यो हामी डराउँछौँ के त्यो गर्नलाई हैन। त्यो तिराउन थाल्यो भने चाहिँ अरूहरु रिसाउँछ भन्ने डराउँछौँ, अनि त्यसैले चाहिँ नतिर्ने मान्छेलाई मात्रै सर्भिस गर्न जान्छौँ। अनि त्यो तिर्ने मान्छेहरु चाहिँ कहाँ जान्छ त? उनीहरु अरू देशमा जान्छन्, भुटान जस्तो ठाउँहरुमा जान्छन्। हिमालयनलाई कहाँ भुटान के छ? केही छैन, तर त्यहाँ सर्भिस राम्रो छ, त्यहाँ एकदम लग्जरी छ भने त्यो आइडिया त्यस्तो भइसकेको छ। किनभने नेपालले त्यो दिनै सक्दैन। अहिले दिन्छु भने नि कहाँ जाने, कसरी कहाँ लाने भन्ने छ के समस्या चाहिँ। मैले चाहिँ अब यो पार्टमा सागर सरसँग पनि एउटा ओपिनियन चाहिँ रिक्वेस्ट गरेँ सर। लाइक जो दावा सरले जो कुरा भन्नुभयो है, व्हाट डु यु थिङ्क अन दिस एस्पेक्ट? लाइक यो जस्ट माउन्टेनिङ मात्र होला, मतलब जति धेरै हेऱ्यो हाइपमा चाहिँ माउन्टेनियरिङवाला पार्ट चाहिँ अलिकति बढी र अरू एडभेन्चरवाला पार्टमा चाहिँ सर। Thank you Nathan for this great opportunity as a panelist. अब सबैभन्दा पहिला चाहिँ let me back to 25 or 20 years back in terms of the adventure tourism in Nepal. जति बेला म चाहिँ टुरिज्ममा लाग्दै गर्दाखेरि टुरिज्म भनेको ट्रेकिङ, क्लाइम्बिङ र चितवन, पोखरा अनि काठमाडौँको साइड सिन, नगरकोट मात्रै भन्ने एउटा टर्मिनोलोजी चाहिँ हामीमा इम्बेडेड भएको थियो र त्यो हामीले टुरिज्मको एस्पेक्टबाट बुझेको त्यो हो। तर आज आउँदै गर्दाखेरि एडभेन्चर टुरिज्म जुन अहिलेको जुन टपिक छ हामीले चाहिँ डिस्कसन गर्न गइरहेका छौँ, एडभेन्चर टुरिज्म इज अ भेग। जति बेला हामीले एडभेन्चर टुरिज्मलाई ट्रेकिङ र क्लाइम्बिङ मात्रै, हाइकिङ मात्रै भनेर बुझेका थियौँ भने अहिले बन्जी जम्प इज अ एडभेन्चर प्रडक्ट होइन, स्काई डाइभिङ इज अ एडभेन्चर प्रडक्ट, प्याराग्लाइडिङ इज अ एडभेन्चर प्रडक्ट, क्यानोइङ इज अ एडभेन्चर प्रडक्ट। अब म चाहिँ एज अ एडभेन्चरमा आज चाहिँ ट्रेकिङ, हाइकिङ एन्ड क्लाइम्बिङको पार्टमा मात्रै, बिकज आई एम फुल्ली इन्गेज अन द्याट सेक्सन, अल्दो आई एम इन्गेज इन द हस्पिटालिटी बिजनेस एज वेल। तर अहिले हाम्रो च्यालेन्जेस चाहिँ के छ भने हामीले 3-4 मैले चाहिँ पिकअप गरेको टपिक्स चाहिँ 5-6वटा चाहिँ टपिक्समा यदि हामीले पोलिसी मेकर र प्राइभेट सेक्टरले यसलाई विदाउट एनी डिले चाहिँ हामीले यसलाई अगाडि लान सकेनौँ भने एडभेन्चर टुरिज्म इन टर्म्स अफ द ट्रेकिङ एन्ड द माउन्टेनिङ इज श्रिङ्किङ। नम्बर 1, अब मैले चाहिँ यसलाई चाहिँ 2टा क्याटेगोरीमा चाहिँ डिभाइड गरेको छु। एउटा लङ टर्म इफेक्ट च्यालेन्जेस होइन, अर्को चाहिँ सर्ट टर्म। सर्ट टर्ममा मैले चाहिँ हेर्दाखेरि एउटा जुन हाम्रो ट्रेकिङ श्रिङ्किङ हुँदै गएको छ बाई नम्बर अफ डेज अर बाई लेन्थ, बाई किलोमिटर्स होइन, त्यो चाहिँ ड्यु टु द मोडर्नाइजेसनको कारणले चाहिँ। तर यसको पछाडि म इकोनोमिक र इम्प्लोइमेन्ट को इफेक्टको बारेमा म अहिले कुरा गर्दिनँ। एउटा च्यालेन्जेस चाहिँ हाम्रो त्यो आएछ, त्यसले गर्दाखेरि हिजो 21 दिनको चाहिँ अन्नपूर्ण सर्किट ट्र्याक आज चाहिँ 5-6 दिनमा चाहिँ श्रिङ्क भएको छ होइन। अर्को चाहिँ अब मैले यहाँ नाथमको चाहिँ धेरै
स्टुडेन्टहरूलाई देखिरहेको छु। अब हामीले नाथम भन्ने बित्तिकै हस्पिटालिटीमा होटेल र रेस्टुरेन्टको म्यान पावर मात्रै उत्पादन गर्ने भनेर बुझिरहेछौँ जस्तो लाग्छ। तर एज अ होल एडभेन्चर जाने टुरिज्ममा जाने हेर्दाखेरि अहिले मैले देखिरहेको इन कमिङ फ्युचरमा नै ल्याक अफ क्वालिटी ह्युमन रिसोर्स इन द एडभेन्चर टुरिज्म इन टर्म्स अफ ट्रेकिङ एन्ड क्लाइम्बिङमा एउटा कुरा त्यो छ। अनि अर्को कुरा चाहिँ इक्वल डिस्ट्रिब्युसन्स अफ दि मार्केटिङ। अहिले जाने नोबडी निड टु मार्केट एभरेस्ट बेस क्याम्प टुडे इज automated, it's already marketed. Just you need to focus the price, that's all. Right? र अहिले हाम्रो प्र्याक्टिस के छ भने we are competing not the service versus price, price versus price. If somebody is offering $1,000, next one is offering $900 or $800, that's how goes and goes. And think about that. Now the Everest Base Camp संसारमा कोही नभएको चिज न त त्यो अमेरिकाले बनाउन सक्छ न त विश्व कहीँ पनि सिर्जना गर्न सक्छ, नेचुरल्ली म्यान मेड। तर हामीले चाहिँ यति चिपली चाहिँ बेचिरहेछौँ होइन। अब यसले गर्दाखेरि ओभर टुरिज्म एभरेस्ट सेक्टरमा सर्टेन ठाउँमा चाहिँ ओभर टुरिज्म हामीले देखिरहेछौँ। अरू त्यस्तै पहिला हामीले ट्रेकिङ सुरु गर्दाखेरि कतिजना कञ्चनजङ्घा रुटमा जान्थ्यो, मकालु बेस क्याम्प जान्थ्यो, यता जाने रारा डोल्पो जाने जान्थ्यो। तर अहिले चाहिँ त्यो छैन। र यो सँगसँगै हामीले अहिले चाहिँ लङ टर्ममा चाहिँ अब दिस गाइज आर द दे क्यान स्पिक बिकज दे आर अन द टप अफ द वर्ल्ड होइन। उहाँहरूले चाहिँ बताउनु होला जाने क्लाइमेटिक इफेक्टले अहिले हाम्रो जेनेरेसनसम्म त एडभेन्चर टुरिज्म फाइन, वी आर मेकिङ मनी, वी आर डुइङ द बिजनेस, वी आर क्रिएटिङ जब्स। तर लेट्स गो ब्याक आफ्टर 50 years, वाट वुड लिभ फर आवर जेनेरेसन्स। द्याट बिङ सेड क्लाइमेट चेन्जको जुन इफेक्ट अहिले हाम्रो माउन्टेनमा परेको छ दुईवटा कारणले, बिकज वी हेभ द हाइएस्ट रेन्ज। अर्को चाहिँ अब चाहिँ दुईवटा चाहिँ सुपर पावर जो चाहिँ इन्डस्ट्रियल कन्ट्रीहरू चाहिँ होइन नर्थ र साउथमा भएको हुनाले हामीले चाहिँ माउन्टेनमा धेरै चाहिँ नि नेचुरल चाहिँ चेन्जेसहरू चाहिँ क्लाइमेटिक चेन्जहरू देखेका छौँ। र अर्को कुरा प्राइभेट सेक्टर र गभर्मेन्टले चाहिँ ओनर गर्नुपर्ने कुरा के हो भने सस्टेनेबल टुरिज्म प्र्याक्टिस चाहिँ हामीले चाहिँ नि इम्प्लिमेन्ट गर्न सकेका छैन। वाट इज सस्टेनेबल टुरिज्म प्र्याक्टिसेस? हामीले अहिले सबै हाम्रो इन्टरप्रेनरहरूको वेबसाइटमा गयो भने everybody is explaining and they have a logo sustainable tourism practices. How are we going to define that? Sir, sorry, मैले हजुरलाई बिचमा यो यही एस्पेक्टमा केही कुराहरू सोध्नको लागि, फर एक्जाम्पल you yourself have been leading so many trackings and programs across भनौँ न एसियन र युरोपियन रिजनहरूमा, अनि with Dawasa whose company has done more than 385 expeditions जस्तोको केही information I was going through that. Dr. Nima who has been associated with such kind of 8,000 meter peak हरूको expeditionsहरूमा. So यो हेर्दाखेरिमा हाम्रो कन्ट्रीको लागि जो भन्छ नि जिडिपी इन्क्रिज गर्नको लागि डलर चाहिन्छ भन्ने एउटा कुरा चाहिँ म हिजो एकदम धेरै सुनिरहेको थिएँ कि। सो आई थिङ्क गभर्मेन्टलाई कतै न कतै त्यो डलर त चाहिएको नै छ, कतै न कतै प्राइभेट बडीहरूले ल्याउन पाउँदाखेरिमा त्यो एडभान्टेज पनि छँदै नै छ। सो यो राम्रो हुँदाहुँदै कि प्रफिट आउँदामा कन्ट्रोलिङ नगर्न सस्टेनेबलको कुरा त गरेको, तर मतलब वी आर स्पिकिङ बट वी आर नट प्र्याक्टिसिङ जस्तोको केही महसुस गर्नुहुन्छ हजुरले। र यो कुरामा चाहिँ म सँगसँगै डक्टर निमासँग पनि सोध्छु कि वाट आर द ब्याड प्र्याक्टिसेस द्याट यु एज अ डक्टर द्याट यु सी on the side, because हजुर more than expedition, you are managing a company, but as a doctor, when you see what the wrong practices happening around, how do you see such things? Risking lives. Hello, thank you. Thank you for the question. अब म चाहिँ अहिले हिमालमा एज एन एक्सपेडिसन डक्टर पहिला हाम्रो मेरो द्याट्स वेयर आई गट माई एक्सपोजर। र पहिला म दावासँगै काम गरेर द्याट वाज द प्लेटफर्म आई गट होइन। अब त्यहाँ काम गर्दै गर्दाखेरि पछि एक्सपोजर पायो, हिमाल पनि चढ्यो, अनि पछि हुँदा सो
मैले पनि एउटा आफ्नै एक्सपिरेसन बिजनेस सुरु गर्ने भनेर कन्सेप्ट त कारण मेरो अर्कै थियो सो त्यतिखेर when I was working on the mountain so there were a lot of things that I thought could have been done in a better way र अर्को चाहिँ मैले देखेको भनेको अब त्यहाँ जस्तै अघि हाम्रो यहाँ प्रोडक्टको कुरा गर्नुभएको थियो हाम्रो सागर सरले हैन हाम्रो दावाले पनि भन्नुभएको थियो नयाँ प्रोडक्ट डेभलप गर्ने कुराहरू थियो अनि मेरो केसमा चाहिँ अब त्यतिखेर त्यो नयाँ प्रोडक्ट भन्दा पनि अब नयाँ मार्केट एउटा देयर वाज अ पोटेन्शियल आई स्पेसली जस्ट वर्क विथ चाइनिज क्लाइन्ट्स होइन अहिलेसम्म हामीसँग भएको नयाँ प्रोडक्ट भन्दा पनि अब त्यही प्रोडक्टलाई एउटा नयाँ मार्केटमा कसरी लाने भन्ने कुरामा किनभने चाइनामा आउटडोर इन्डस्ट्री वाज लाइक काइन्ड अफ ग्रोइङ स्लोली यो युरोपियन अब तपाईँको अमेरिकन मार्केट भनेको त एकदमै पुरानो भइसकेको थियो तर so that was my thought. So I got into the Chinese market and I especially primarily work with the Chinese people right now. अनि यो सेफ्टीको एस्पेक्टमा हेर्नु पर्दाखेरि वेल इट वाज के भन्ने मैले अघि एउटा तपाईँले भन्नुभयो त्यो हिमालयन मेडिक्स भन्ने कसरी सुरु भयो भन्ने कम्पनी एउटा सो आई वेन्ट थ्रु अ लट अफ एक्सपिरियन्सेस 2012मा म उता मनसलुम हुँदाखेरि देयर वाज अ बिग डिजास्टर एभलान्च अनि त्यतिखेर पनि अब त्यहाँ 12जनाको मृत्यु भएको थियो देयर वर लट अफ पिपल इन्जर्ड I was working for one of another company. त्यतिखेर रसल ब्राइस भन्ने थियो एकदम न्युजिल्यान्डको ही वाज भेरी पपुलर एक्सपिडिसन अर्गनाइजर आई वाज वर्किङ एज अ डक्टर अब त्यहाँ यत्रो मान्छे डिजास्टर भइसक्यो बट देयर इज लट अफ पिपल द्याट यु वर लाइक हेल्पिङ विथ द रेस्क्यु तर त्यहाँ चाहिँ एउटा स्किल भएको मान्छे कोही पनि थिएन हाम्रो शेर्पाहरू टन्नै थियो शेर्पाहरू टन्नै थियो उनीहरूले अब बोक्ने उचाल्ने पुर्याउनेसम्म साथी गर्न सकिन्थ्यो तर मेडिकली ट्रेन अथवा त्यो ठाउँ कामको लागि चाहिँ उपयुक्त भने उनीहरूसँग स्किल सेट केही पनि थिएन पछि एभरेस्टमा 2014मा सेम थिङ ह्यापन देयर वाज अ एक्सिडेन्ट हाम्रो त्यहाँ धेरैजना शेर्पाहरू एकै ठाउँमा बित्नु भएको थियो भेरी अनफर्चुनेट त्यतिखेर पनि अब रेस्क्युको दौरानमा ती अब हाम्रो दाजुभाइले जानेको भनेको बोक्ने उचाल्ने पुर्याउनु पर्ने ठाउँमा पुर्याइदिनेसम्म तर त्यहाँ मेडिकल केयर दिने भने थिएन 2015मा अगेन आई वाज विथ एसियन ट्रेकिङ बेस क्याम्पमा एभलान्च भयो इट वाज वान अफ द बिगेस्ट डिजास्टर आई एभर सिन अन द माउन्टेन कतिजना घाइते थियो अनि हाम्रो एसियन ट्रेकिङ क्याम्प चाहिँ हाम्रो एउटा मेक सिफ्ट मेडिकल क्याम्प म एकजना डक्टर प्लस हाम्रो बेस क्याम्पमा त्यहाँ 2जना डक्टर थियो अरू क्याम्पको मान्छेहरू अगेन सेम सिनारियो सो मेनी शेर्पर्स सो मेनी पिपल विलिङ टु हेल्प बट विदाउट स्किल्स अनि त्यो घटनाहरू धेरै मैले देखिसकेपछि अनि मैले यो हिमालयन मेडिक्स भन्ने कम्पनी इस्टाब्लिस गरेर अनि नेपालमा आई थिङ्क वी निड टु प्रमोट यो सेफ्टी एन्ड सेक्युरिटी इन थ्रु एजुकेसन यो दाजुभाइ यो नेपालमा आउटडोर इन्डस्ट्रीमा काम गर्ने मान्छेहरूलाई चाहिँ यो आउटडोर फर्स्ट एड अथवा हामीले विल्डरनेस फर्स्ट एड भन्छौँ यो स्किल एउटा मिनिमम नभई नहुने खास स्किल हो त्यो एब्सोल्युटली सो आई स्टार्टेड लाइक ट्रेनिङ बाई नाउ आई थिङ्क आई ट्रेन मोर देन few thousand trekking guides and mountain guides through my company at a very minimal price. So that was one aspect to ensure, how do we ensure safety and security for people coming to Nepal? And Nepal ma aune विदेशीलाई कम से कम एउटा सेफ फिल हुनु पर्यो. अब गभर्नमेन्टको एस्पेक्टमा हेर्यो भने भेरी अनफर्चुनेटली अहिलेसम्म एउटा गभर्नमेन्टको रेस्क्यु सेल भन्ने छैन. हामी जस्तै मान्छेहरू हिमालमा हुँदाखेरि अब भलन्टरीली एउटा मानवताको हिसाबले हामीले उद्धार गर्छौँ. We're not paid, but we just do voluntarily in order to help people. तर नेपाल गभर्नमेन्टको अहिले अब यत्रो लामो 1950s देखि अहिलेसम्म अब अर्को वर्ष एभरेज चढेको तपाईँको 70 इयर्स हुन लागिसक्यो. तर हाम्रो अहिलेसम्म एउटा $11,000 तिरेर आएको मान्छेलाई माथि एभरेस्टमा केही पऱ्यो भने हाम्रो पनि यस्तो सपोर्ट छ है भनेर देखाउने केही पनि छैन. आई थिङ्क यो कुराहरू चाहिँ पछि आई थिङ्क त्यो एन्स्योर त्यो सेफ्टीको कुराहरूमा यो कुरा नेपालमा अनिवार्य नहुने एउटा अहिलेको कन्टेक्स्टमा हेऱ्यो भने चाहिँ यो एउटा रेस्क्यु टिम to ensure to promote Nepal as a safe destination for adventure. Yes, we have a lot of products. तर at the same time मान्छेले के पनि खोजिरहेको हुन्छ भनेको एउटा ग्यारेन्टी भन्ने एउटा हुन्छ नि तपाईँको सेफ्टी सेक्युरिटीको लागि. सो आई थिङ्क यो कुराहरू चाहिँ हामीले एन्फोर्स गर्न सक्यो भने फ्युचरमा अझै राम्रो हुन्छ होला. सो यो 8,000 मिटर पिकको एक्सपिडिसन्सहरूमा बिकज दावा सर एन्ड टिम इज देयर र अहिले सरले भनेको कुरालाई मैले जोड्दाखेरिमा प्रोबेबली प्राइभेट कम्पनीजहरूले आफ्नो तर्फबाट चाहिँ केही न केही मतलब मेडिकल सपोर्टहरू सेफ्टीको लागि धेरै नै एस्योरेन्सहरू गरेको भएर नै सायद उहाँहरूसँग चाहिँ धेरै नै विदेशीहरू पनि आएर अझै पनि गरिराख्नुहुन्छ र एउटा राम्रो मार्केट चाहिँ उहाँहरूसँग छ है. बट सर आफ्नो मात्रै टिमले त यसमा त काम गर्दैन दावा सर.
सो हाम्रो टिमले मात्र त काम गर्न सक्दैन. सो वाट काइन्ड अफ माउन्टेन सपोर्ट लाइक what kind of challenges have you faced when you were doing it? Because when we were talking about prospects of adventure tourism, before talking about their probabilities, how can we give that environment पनि एकदम important aspect हुन्छ. So sir, where do you find our preparedness in that? You mean in terms of expeditions? Yeah. I think in terms of safety and practices र quality assurance को कुराहरुमा चाहिँ I think Dr. Nimale भनिहाल्नुभयो हैन, mostly अब हामीसँग a lot of unskilled manpower छ mountains मा, and that's actually gotten a lot better in the last decade, that's for sure. Dr. Nimaकै contribution छ त्यसमा ठुलो हैन. And I think that is still improving because we have through the Nepal Mountaineering Association and the Nepal National Mountain Guides Association बाट पनि international certificationहरु हैन, the quality of training is getting better and better. There are certain mountaineering institutes, academies in like Fort Say village in the Khumbu region, so that aspect is getting better, but mostly it's coming through sort of individual effort or through small community effort. It's not really like a government strategy plan बाट आएको चीज चाहिँ होइन. So there could be much more scope in on that side. मैले देखेको. I think another thing as well is that there needs to be, अघि सागर सरले पनि भन्नुभयो, अहिले we are competing on price, हैन, price versus price, and that's actually the same condition in mountaineering as well. And what happens when you're competing on price is that you compromise on quality. And in the context of mountaineering and in trekking, quality भनेको नै के हो? That's the people that go with you and give you that service. And a large part of that service is to make sure that your clientele are safe. So if your people are not trained in keeping your clients safe, then the number of accidents, the bad decision making on the mountains, the accidents, and the treatment of the casualty after the accident, those things are lacking. And so that's when we get to see like a lot of fatalities in the mountains, serious injuries, अनि त्यस्तो कुराले चाहिँ अब it's a personal tragedy for sure, but then from an industry point of view, it actually dissuades a lot of people from coming to Nepal, हैन. एउटा अब हिमालमा केही भइहाल्यो अनि it comes in the news, next time 5 people might cancel because उसको ऊ आफू आउन चाहे पनि उसको मिसेसले त भन्छ नि त कहाँ जान्छस् त्यहाँ अस्ति मात्रै मान्छे मरेको देखेनस् त्यही हिमालमा भन्छ नि त. So that's really bad for our industry, okay? So we really need to focus on that side for sure. दावा सर हजुरको लागि, because we are coming to a very end of time limit है हजुरको लागि चाहिँ. So one thing that I wanted to understand from you is that you are one of the first ones in the private sector side भनौँ न कि, or probably one of the first sports climbing wall चाहिँ हजुरहरूले काठमाडौँमा इन्ट्रोड्युस गर्नुभयो है. So what I see is कि you are also training the national team है. So my question here is that when we see a national team, my ideal identification is that a national team comes from the nation है. So for coming from the nation, I would need people doing rock climbing or sports climbing from Lumbini पनि, भरतपुर पनि, नेपालगञ्ज पनि र सबै ठाउँतिरबाट फिल्टर गरेर त्यसपछिबाट तपाईको नेशनल प्लेयर आउँछ, त्यसपछि गएर त्यो नेशनलले चाहिँ इन्टरनेशनली रिप्रेजेन्ट गर्छ. यो कुरा चाहिँ काठमाडौँ सेन्ट्रिक मात्र किन भएर बसिरहेको छ? I want to understand on that part. And one is that part. Second thing, despite having all companies, urban adventure ko lagi bhanera you have got sports climbing hamisanga, but you didn't extend yourself after that. So we have got skydiving with Asterix, but that expansion didn't happen with sports climbing much. So were there any reasons for that? Please guide on this. I think there's a lot of students here and then who are looking at maybe going into adventure tourism in the future, so before I answer your question, I just want to sort of address that. If you're looking at getting into adventure tourism, don't do it because you think there's money in it, right? Do it only if you think you're passionate about it and you're going to have fun doing it, right? Otherwise, go do something else, right? Because you're going to have a lot of pains. There's going to be a lot of obstacles in your way, but if you have fun doing it and you enjoy having achieved something, then it's all worth that time and that investment, that effort. So coming back to your point about the climbing wall, the climbing wall मैले बनाएको आफ्नैलाई बनाएको हो के खासमा. किन भन्दाखेरि मैले फर्स्ट टाइम एभरेस्ट चढिसकेपछि I was 22 years old. अनि बुवा यही हुनुहुन्छ, बुवाले त मलाई एकदम इन्करेज गर्नुहुन्थ्यो, तर काकाहरूले आन्टीहरूले चाहिँ अब दावा तिमी हिमालतिर नजाऊ एकदम डेन्जरस हो
तिमी काठमाडौँमै बसेर अफिस हेर भन्नुभएको थियो। अनि त्यसपछि मैले के सोचेँ भन्दाखेरि हिमालमा चढ्न नपाउने हो भने चाहिँ म यहीँ मेरो रक क्लाइम्बिङ त्यहाँ ठमेलमा हाम्रो अफिस छ, त्यहीँ अफिसमै चाहिँ रक क्लाइम्बिङ वाल बनाउँछु, त्यहीँ चढेर बस्छु भन्ने एउटा विममा चाहिँ बनाएको हो त्यो। त्यो बनाइसकेपछि पनि म हिमाल त चढ्न गएँ, तर के भयो भन्दाखेरि चाहिँ बाहिरको मान्छेहरू पनि आएर चाहिँ चढ्छु नि दादा यहाँ हामी पनि चढ्न मिल्छ भन्न थालेपछि चाहिँ यो चाहिँ प्राइभेट होइन कि अब खोलिदिउँ सबैलाई, सबै आएर गरोस् भनेपछि त्यो भएको मेरो जुन चाहिँ प्रपर्टी छ एउटा वाल थियो, दुईवटा भयो, तिनवटा भयो, चारवटा भयो, त्यहाँ थप्दै थप्दै गएको हो। र अहिलेको वान अफ द टलेस्ट क्लाइम्बिङ वाल्स चाहिँ हजुरहरू छ। हजुर हजुर, अहिले चाहिँ अब नेपालमा सबभन्दा टलेस्टै हो। अनि अब तपाईँले सोध्नुभयो यो चाहिँ अब यो स्पोर्ट चाहिँ अब नेसनल टिम कहाँ ट्रेन गर्छ त, अब भएकै ठाउँमा त ट्रेन गर्ने हो होइन। अब तपाईँले होइन अब उता लुम्बिनीमा गएर ट्रेन गर्नु लुम्बिनीमा हुनु पनि त पऱ्यो नि त, कसैले इन्भेस्ट गरेर बनाएको पनि त हुनु पऱ्यो नि होइन। अब म त प्राइभेट इन्डिभिजुअली इन्भेस्ट गरेर बनाएको हो होइन। अब यो नेसनल स्पोर्ट बनाउने हो, यसलाई चाहिँ अझै इन्करेज गर्ने हो त सरकारले यसमा त लगानी गर्नु पऱ्यो, सरकारले यसको भ्याल्यु बुझ्नु पऱ्यो। तर त्यो बुझेको छैन भने इन्भेस्टमेन्ट हुँदैन होइन। अब त्यसमा आफ्नै च्यालेन्जेसहरू छ, त्यसमा नजाउँ। तर मेन कुरा चाहिँ किन भन्दाखेरि हाम्रो स्पोर्ट क्लाइम्बिङ डेभलप हुन नसकेको किन भन्दाखेरि यसमा इन्भेस्टमेन्टै गएको छैन है, त्यो हो चाहिँ मेन कुरा। सो हजुरले जो एउटा भन्नु कि एडभेन्चर पर्स्यु गर्नको लागि भनेर अलिकति कस्टवाला पार्टमा चाहिँ गो फर इट वेन इफ इट्स आई मिन फर फन मोर देन सस्तो भन्ने कुराहरूको एउटा पार्ट जो आयो। आई वुड जस्ट लाइक टु सेयर वान एक्सपिरियन्स है। I was in India after doing my bachelor's. I came across that there are around 3 to 4 mountaineering institutes which are run by the government. Right? And when you go for a 1-month mountaineering training program, which is a basic mountaineering course, you just have to pay a nominal amount of 5,000 rupees. Right? So this 5,000 rupees included the gears that you use, the food that you eat, and you get a proper 3-day meal with even non-veg choice in the mountain itself, right? So, and 5,000 rupees. And this kind of institution are there around 3 to 4, and which has now become around 5 to 6. At the same time, promotion of skiing from these institutions, right? So, what I want to understand is, there was something that you did when you were 22 years of age, when you created a sports climbing wall for your own interest, which became a community interest. Today you are training people for that. But that space is not enough. Spread because you have been promoting Duke of Edinburgh program, you are trying to spread out, help community. So, you aspect as a person who's involved in community development, हजुरले यो एस्पेक्टमा कहिले ल एडभेन्चरलाई चाहिँ चिपली एक्सेसिबल टु अल बनाउनेवाला कन्सेप्टतिरमा कहिले हाम्रो त्यो गयो कि गएन कि के भयो सर? हाम्रो यो एटलिस्ट मेरो क्लाइम्बिङ वालको कुरा गर्दाखेरि क्लाइम्बिङ वाल इज नट एक्चुअली गियर्ड टुवर्ड्स फरेनर्स होइन। मैले चाहिँ जब त्यो ओपन गर्दै हाम्रै काठमाडौँको युथहरूलाई चाहिँ आएर चढ्ने ठाउँ होस् भनेर यो क्लाइम्बिङ वाल चाहिँ मोरलेस ब्रेक इभन भन्दा अलिकति मात्रै सरप्लसमा चल्छ। यसलाई यसबाट चाहिँ पैसा कमाउँ भन्ने मेरो उद्देश्य होइन। यो चाहिँ एउटा कम्युनिटी, मेरो चाहिँ एउटा कम्युनिटीलाई एउटा कन्ट्रिब्युसन, आफू पनि त्यही कम्युनिटीको भयो होइन, र त्यसमा चाहिँ अरूलाई पनि वेलकम गर्नलाई। किनभने हाम्रो अर्बन युथ स्पेसली होइन, उनीहरूलाई चाहिँ अब बाहिर जान त्यति सजिलो छैन, कतै गएर हिमाल चढ्छ भने त्यति सजिलो छैन, आर्थिक रूपले होला या त उनीहरूको आफ्नै स्टडिजले होला। तर अर्बन युथलाई पनि एउटा चाहिँ माउन्टेनियरिङ, इफ नट माउन्टेनियरिङ एटलिस्ट क्लाइम्बिङमा चाहिँ इन्ट्रेस्ट होस् भनेर चाहिँ उनीहरूलाई एफोर्डेबल होस् भन्ने हिसाबले बनाएको हो, र त्यो प्राइसिङ पनि त्यसरी नै गरिएको छ कि होइन। सो यसलाई चाहिँ मेरो विचारमा अझै पनि प्रमोट गर्ने हो भने इट हेज टु बी रियली प्रफिट मेकिङ सो द्याट पिपल will look at it as a great investment opportunity to make money. तर त्यो छैन होइन। Maybe there are other people who are interested only to cater it to the foreigners. तर leaving that aside, अहिले तपाईँले इन्डियाको कुरा गर्नुभयो होइन, इन्डियाको मोडल जस्तै अहिले नेहरू इन्स्टिट्युट अफ माउन्टेनियरिङमा तपाईँले भन्नुभयो 5,000 रुपियाँ तिरेर उसले 60,000 रुपियाँको प्याकेजमा ऊ ट्रेनिङ गर्न पाउँछ, गभर्मेन्टले बाँकी सब्सिडाइज गरिदिन्छ। त्यही हिसाबले चाहिँ गभर्मेन्टले चाहिँ सब्सिडाइज गरिदिने हो भने actually I think there would be a lot of these places that could open up climbing wall. Whether they would be sustainable or not in the long run is a different matter. तर त्यो पनि हुन्थ्यो। नेपालमा इन्डियाको जस्तो छैन। इन्डियाको कल्चर इज भेरी मच, यु नो, गभर्मेन्ट इज भेरी स्ट्रङ, गभर्मेन्टले धेरै सपोर्ट गर्छ।
नेपालमा चाहिँ मैले त्यो त्यति देखेको छैन अनि त्यो लङ रनमा हुन्छ जस्तो पनि लागेन सो फर द टाइम बिइङ वी आर स्टक विथ द प्राइभेट सेक्टर डुइङ वाट एभर इट क्यान गभर्मेन्टबाट त्यो आशा गरेको पनि छैन आई थिङ्क गर्नु पनि हुँदैन किन भन्दाखेरि त्यो इज नट सस्टेनेबल एन्ड इट्स नट फेयर अन द गभर्मेन्ट बिकज गभर्मेन्ट हेज डिफ्रेन्ट प्रायोरिटिज भन्छु म होइन द्याट सेम रुपी कुड बी स्पेन्ड समवेयर एल्स है सो आई वुडन्ट से द्याट इट्स गुड इन्भेस्टमेन्ट फर द गभर्मेन्ट टु बी डुइङ द्याट बट नेभरदलेस देयर आर अदर फिल्ड्स द्याट द गभर्मेन्ट कुड do a lot with very little investment to no investment. So last, the last thing, what prospects do you see in Nepal for adventure tourism? Any new activity which right now is not in highlight but could be a possibility? अब मैले जब म भिजिट नेपालमा थिएँ सुरज दाईसँग उसमा कमिटीमा थिएँ हामीले नेपालको फर्स्ट आइस स्केटिङ इभेन्ट गरेका थियौँ फिगर स्केटिङ एन्ड आइस हकी माथि गोक्यो लेकमा फ्रोजन लेकमा विन्टरमा गरेका थियौँ So that opened up so many new opportunities because winter tourism promote हुन्छ होइन त्यही बेच्ने त त्यही हो ट्रेक नै हो नि त तर त्यहाँ गएर चाहिँ एउटा एक्स्ट्रा एक्टिभिटी भनेपछि युआर ट्यापिङ इन्टु न्यू मार्केट होइन युआर ओपनिङ अप लाइक ए कम्प्लिटली डिफ्रेन्ट आइडेन्टिटी टु नेपाल द्याट यस नेपाल इज एक्चुली यु नो ओपन इन द विन्टर होइन भनेपछि देन लजेसहरू पनि इयर राउन्ड रन हुन सक्ने भयो किन भन्दाखेरि विन्टरमा प्रायःले बन्द गरेर काठमाडौँ झर्छन् तर not only Gokyo, not only Everest region, that could be done anywhere in Nepal. So त्यसमा इन्भेस्टमेन्ट नै छैन पोलिसी राम्रो बनाइदेऊ न त्यतिखेर चाहिँ एकचोटि खोल्यो त्यसपछि अब फेरि गर्नलाई गाह्रो छ किन गाह्रो छ भन्दाखेरि त्यतिखेर भिजिट नेपालको मन्त्रालयले नै अर्गनाइज गरेको इभेन्ट टुरिज्म मिनिस्ट्रीले अर्गनाइज गरेको इभेन्ट वन मन्त्रालयले रोकिदिएको थियो 11th आवरमा मन्त्रीज्यूले नै गएर वन मन्त्रीज्यूसँग कुरा गरेपछि मात्रै त्यो इभेन्ट भएको हाम्रो देश यस्तो छ कि एउटा मन्त्रालय र अर्को मन्त्रालयको कोअर्डिनेसनै छैन अनि भरेकोले सफर गर्छ प्राइभेट सेक्टरले सफर गर्छ विदेशीले सफर गर्छ सो वी आर नट कन्फिडेन्ट टु प्रमोट दोज प्रडक्ट्स अहिले पनि गर्छु भन्यो भने भोलि मलाई त्यो पर्मिसन देला नदेला त्यसैले म प्रमोटै गर्दिनँ नि सो द्याट्स दि च्यालेन्ज इट्स अ बिग च्यालेन्ज होइन गभर्मेन्टको चाहिँ अलिकति त्यो साइडबाट चाहिँ अलिक प्रोएक्टिभली हेरिदिनु पऱ्यो जे कुरा पनि सस्पिसियसली हेर्नु भएन त्यहाँ माथि गएर चाहिँ आइस स्केटिङ गर्न गएर चाहिँ किन गरिरहेछ भन्ने होइन कि